Tuzan zong damnak he a tlang thiang ah an kan phanhter caah Bawipa min kan thangṭhat. Atu zong Bawipa thangṭhatnak hla thiang kan sa ṭhan hna lai i kan dihlak te kan dir hna lai. Kan thinlung dihlak te kha Bawipa lei hoih in Bawipa thangṭhatnak hla sak dingin kan sawm hna. Kan khuaruahnak vialte, kan sining vialte amah sinah chia in kan nunnak dihlak amah sinah ap hna u sih. Number 19 a min a ṭha Bawi Jesuh kha ka dawt ngaingai a min. Amin a ṭha Bawi Jesuh kha ka dawt ngaingai amin. Midang nih an thei kho nak chim awk a kal ka duh. Chim awk a kal ka duh. Chim awk a kal ka duh. Midang nih an theih khawh nakhnga chim awk ah kal ka duh. Midang nih an theih khawh nakhnga chim awk a kal ka duh. Ka thlarau nunnak na si. Zungzal in kan bochan. Zungzal in kan bochan. Thawngṭha dang kha um hmanhsehlaw keimah ka duh ti lo. Thawngṭha dang kha um hmanhsehlaw keimah ka duh ti lo. Keimah ka duh ti lo. Thawngṭha dang kha um hmanhsehlaw keimah ka duh ti lo. Ka duh vialte nangmah sinin keimah nih ka hmu cang. Thawngṭha dang kha um hmanhsehlaw keimah nih ka duh lo. Keimah nih ka duh lo. Keimah nih ka duh lo. Thawngṭha dang kha um hmanhsehlaw keimah nih ka duh lo. Thawngṭha dang kha um hmanhsehlaw keimah nih ka duh lo. Na thawngṭha kha ka thangṭhat lai, keimah ka thil hlan tiang. Nangmah sinah ka phak Nangmah sinah ka phak tikah zungzal hla ka sa lai. Zungzal hla ka sa lai. Nangmah sinah ka phak tikah zungzal hla ka sa lai. Jesuh lawng kan damnak. Kum caan saupi thlarau mitcaw ka bei i damnak kawl in hi lei ah kan vak kan vai. Si ṭha ṭha le sibawi sang sang kan fuh hna i thinlung taksa damnak tling kan hmu kho lo. Jesuh lawng hi kan damnak, thinlung thlarau a zawmi hna tho cang u. Nan zumhnak. lio pi si ca khan 352. Bawipa thangṭhat in hla ka sa lai, ka tlanhtu a si caah. Bawipa thangṭhat in hla ka sa lai, ka tlanhtu a si caah. Hla in ka sak lai a ka dawtnak, zungzal in ka sa lai. Amah nih ka sualnak a kalpi, a min thiang bik cu thangṭhat cio tuah u. Amah nih ka sualnak a kalpi, a min cu thangṭhat tuah u. Amah sinah ka sual vialte dinnak tu a ka ra i Ka thlacam ngaih in a ka luatter. Ka thlacam ngaih in a ka luatter. Hi hla hi ka sa lai. Amah nih ka sualnak a kalpi. A min thiang bik cu thangṭhat cio tuah u. Amah nih ka sualnak a kalpi. A min cu thangṭhat tuah u. Amah nih thihnak a tei caah. Thihnak a tei caah. Ka thi tiang ka thangṭhat lai. Ka thi tiang ka thangṭhat lai. A zungzal in ka thangṭhat ko lai. Zeitik hmanh dong loin. Amah nih ka sualnak a kalpi. A min thiang bik cu thangṭhat cio tuah u. Amah nih ka sualnak a kalpi. A min cu thangṭhat tuah u. Pa nih sunparnak co ko seh. Caan ṭha a kan petu hmasabik ah kan Pathian min thangṭhat ko seh. Tuzaan caan zong ah hin hi bantuk i caan te nan ka thiah tikin kan hnulei zarh ah khan a rak si ngaihchiat ha aa ton tikah hin tuzarh cu ka si ti men lai lo ti kaa ruah sihmanhsehlaw tuzaan caan ah hitihin caan te ka rak hmuh tik hin a ka thiahtu Khrihfa upa caan petu vialte nan cung kaa lawm tuk te kha hmasa bik ah chim ka duh. Cun culawng si loin Reverend pa te zong hi atu kan sin i thawngṭha a chim tikah khan kanmah chung a si kha ka rak theih ve i online te lawng hi ka rak ngaih i hi bantuk i hmun khat te i hmun a diar khotu ṭafar kan rak si zong hi kaa lawm tuk hringhran. Bawipa nih kan ca hin khua ṭha bik in kan khaan piak ti te hi ka rak hmuh tikah hin kaa lawm tuk. Cun hi bantuk caan tlin hi caan tin hi a har tuk i chimmi te hi ka duhmi te rak um i tu hnu zong nan ka thiah hlei fawn ti lai lo min tam tuk i kan Khrihfabu cu thiah zong ka tuah nan ka thiah duh hlei ti lo pakhat te thazaang te lakmi te chim te ka duhmi cu hi bantuk i Bawipa kan thangṭhat tikah hin a sawsawh hi a rak si hrim lo timi te kha si bik ah chim ka duh i. Tucun keimah ṭuih cung te hi chim te ka duh. Nu hna nih fa kan ngeih tikah hin atu sayapa nih thawngṭha kan chim bantuk khan mi ca si loin kanmah ca kha rak si. Mah ca cun pastor santlaih lo zong kha a rak si lo zeicah ti cun Laitlang lei ah kan rak um tikah hin khi kei hi zung ka rak kai tik hin ka fale hi aw zu ding sa ei kha bantuk i kuak a zu siang kai duh lo he hin a kom lai ti khi ka rak phang tuk hna i mi kut tang kan um tikah khan cun zeitin hmanh inn zong ah kha um mi kho mi kan rak si lo. Sing Augustine te nih ca te a ṭial mi te kha ka rel tikah hin thazaang hi kaa lak tuk i ka fa hi thlariat a si hin a hrin ṭhan e ti pakhat cu kum hnih a si tiang hi a hrin ṭhan bak lo. Kan nuva hin kan lungre hi a thei tuk i khukbil in thla kan cam timi te kha a rak chim tikah hin aw mi hi mirang an si tikah hin kan nih cu nizan ti di laimi kan si tikah mi hi te hi kan nun hrimhrim ah let hi ka tuah lai timi te khi zumhnak ka rak ngei. Cucaah cun zan khuadei thlacam te hna hi Laitlang Halkha a ki tuk tikah khan blanket bak hi ka phorh i ka puak i macun ka fale te khi ei awk tete khi biakinn ah hin ka putter hna i zan khuadei bak hi an cam khawh vial an cam an cam la ṭhut ding chung te khi ki ter hna i puan te khi rak thawn tawn mah te khan an rak ṭhang i cucaah cun keimah nih hin ka fale hi zohkhenh khawhnak thazaang kai lo timi khi zakhat le zakhat bak kha zumhnak ka rak ngei. Mah ka theihmi kha ka rak tuah. Mah ca cun ka chim duhmi cu Bawipa bia hi kan theih i lawng si loin kan theihmi pakhat hi tuah ko hna usih ti te kha hmasa bik te hin chim ka duh. Cucaah cun kan fale kan hrin tik hna hin Bawipa nih zei vial hin a ṭahuan kan pek timi hi nu pakhat cio nih pumpak hin rak thei hna usih law kan Khrihfabu zong hi zeitluk hin dah a van nuamh lai. Niruk zarhpi zan hi phiang kum voi khat te hi ka rak phan kaa pum kho ve pawcawmnak rian ṭuanmi kan si tikah minung hi aa pum kel te lengmang hi an i pum. Sihmanhsehlaw ka lungthin ah hin Jesuh Khrih min chuah ka pek hna hi hna hi cu Bawipa ca hin a sunglawimi fanu fapa an si timi khi zumhnak hi fiang tuk in ka hmuh hna i mi rumrum mi ngei mi sangsang nak in kha bantuk Bawipa hmaika a biakinn thiang i a ṭhumi minung hna ka cu zakhat le zakhat hi upat ka pek bak ko hna. Mah ca cun thlarau lei mi ti au cang ko hna si ti te khi hmasa bik te ah chim ka duh cun atu i Bible cathiang te hi Genesis din Mathai o Genesis Biathlam tiang ka rel tik i thazaang ka lak mi khi cu um kho hrimhrim lo cawnnak ngei lo mi cu mah ca hin thazaang ti ka lak mi biacang khat te cu nawl ngaihnak mi te hi thazaang ka lak mi te khi si. Hi Samuel chung te ah hin nawlngaihnak timi te hi Bible ca nan rak keimah la let tin a rak theihmi nan si. Bible cathiang a nawl ngaih lo ruangah hin sualnak hi a phunphun Bawipa thinhunnak a phan i biakam hlun in biakam thar tiang keimah kha fiannak te Bible cathiang ka rel thlarau nih kei a ka fianter ning cun a nawl ngai lomi cu chiatnak ah khi a tlunter hna cu lawng si loin ṭhatnak thluachuah a pekmi hna zong khi a lak piak lengmang hna ti kha kan hmuh vawlei cung hmanh ah mu. Mah ca cun kan thih hnu i hell ram kan kal cu chim lo kan nun chungah hi te hi fiannak te hi a ka hmumi Bible cathiang te hi ka rak rel tak lai. Samuel a ngan pahlei nga a hme pahlei hnih in 23 te kha ka vun rel ta lai. Cun Samuel nih aa thawh i, Bawipa nih hin Bawipa aw zulhnak hi lawmhnak ngan a ngeih tluk hin maw khangh thawinak le raithawinak ah hin lawmhnak a ngeih ve. Zohhmanh ngolh nawlngaihnak hi raithawinak nakin a ṭha deuh i aba amah bia ngaih hi tuukawng hna thaunak in a ṭha deuh. Zeitintiah ralchanh hmanh hi litin bantuk a si bantuk sual a si ve i lungkhon hi ṭhat lo le siasal biak he an i tluk. Cathiang kan relmi Bawipa nih thar in chuahnak kan pek piak ko hna seh. Thlacam hna seh. Hallelujah kan dawt bik kan Pathian na min thangṭhat ko seh. Tuzaan caan zongah na fanu misual bikmi na fanu zong hika na tlang thiang ha ka dir tikah hin Bawipa nangmah nih aw ka pa thazaang thar la seh ti na ka duh ruangah a si timi ka theih ca ka lawm. Tuzaan ca na nangmah thangṭhatnak Kan ngeihmi vialte hna chiarmet lehnak le thiangsaunak siseh, thlacam raithawinak siseh, na salpa nih thawngṭha a chimmi vialte hna zong hi kan nunnak ah hin aw ka pa ṭha kan hruai law kan herhnak thil zong aa rak khat cio lai lo. Khrih Jesuh Khrih nangmah tu nih rak kan fian law aw ka pa kan herhmi na bia na hla hi kan nunnak ah ṭhimsan tlai in thluachuah na kan pek lai caah lawmhnak chim bu he Jesuh Khrih nih lunglawm in thla kan cam biakmi kan Pa Pathian nung atu cu PowerPoint a kah ning te khan a rak si lai i a donghnak bik zong kha Bawipa thlacamnak in kan rak dihter te hna lai. Ka lawm tuk. Kan dihlak tein kan biak lai. Jesuh ka Bawipa cu ka khamtu a si, khamtu khuaruahhar ngai a si. Pathian dawtmi fale hna, tuzaan ah thla kan cam hlan ah thawngthanh ding tete Khrihfabu lei in a um caah thawng kan van thanh ta lai i a hmasa bik ah thawng kan thanh hlan ah nunnak damnak a kan pe revival zong a zan linak tiang tluang tein amah biakinn thiang ah zalong taktak in thangṭhatnak nawl a kan petu kan Pathian a min kan thangṭhat. Culawng siloin Bawipa nih a hmanmi a fapa Reverend Enoch Pate le chungkhar zong tuzan zong nan kan telpi ṭhan caah nan cungah kan i lawm tuk. Khrihfabu nih nan caah ṭhathnemnak kan tuah khawhmi um lo. Thla kan in campiakmi tu hna cu Bawipa nih a sunparnak caah in hmang chin ko hna seh ti hi a si. Culawng siloin kan pumh a hlunhlai khawhnak hnga ding caah music a kan tumpiaktu ceute zaangfah tein van kan dirpiak ta law recognize tuahnak ah kan kut kan bengh piak ta lai. Kan i lawm tuk. Rethei ngaingai in a herh caan poah ah Khrihfabu ca ai pemi a si. Bawipa nih thluachuah chin ko seh. Cun nungak an si lo. Tefa a tlaimi bak an si, fano neimi an si. Sihmanhsehlaw an innchungkhur khar le an fale hmanh ruat loin Bawipa caah ai pumpe i zan li chung praise and worship a kan hruaitu kan nu le zaangfah tein van dir ta u. Nan cungah kan i lawm tuk. Bawipa nih a sunparnak caah in hmang chin ko hna seh. Zan thum chung amah Pathian hlathiang a kan sakpiaktu le tuzan ah hlathiang a kan sakpiak laimi a fanu le hna kan dirter ti hna lai lo, nan tling lo ti ka theih caah nan awzai Bawipa nih a sunparnak ca hmang chin ko seh. Nanmah nih Pathian thangṭhatnak nan hlunhlaiter. Nan cungah kan i lawm tuk. Bawipa nih an pekmi hna awzai in amah sunparnak caah hmang chin ko u ti kha lawmhnak van chim ta ka duh. Culawng si loin kan mit le kan mit a simi media le IT team zapi tein kan kut bengh piak ta hna usih. Zaanghlei nan cawinak cungah Bawipa nih thluachuah in pe hna seh. Nan cungah kan i lawm tuk. Zapi nih kan in hmu hna lo nain Khrihfabu cawlcanghnak ah a kut a ke taktak nan si. Hmaizarh kong he pehtlai in thawngthanh ta ka rak duh i hmaizarh ah hin special collection a um lai. Ralhrang nih an kah i inn le lo a ciammi, biakinn a rawkmi khua pali caah Vantlang khua, Tiphul khua, Malsawm khua le Tlangzar khua caah special collection a um lai. Cucaah nangmah le keimah bantukin din ei awk a ngei ve lomi le ramlak ah a zammi kan unau hna zawn ruat in hmaizarh caan ah a hlei in Bawipa zanriah hman te tikah Bawipa zanriah ca i a harsa i kan thawh tawnmi thawhlawm kha miharsa bawmhnak caah kan unau bawmh ding caah uak deuh tein rak i ken cio tiah thawng kan in thanh hna. Tita zongah an kah tiah thawng kan theih. Sihmanhsehlaw inn zeizat dah a ciam timi le zeitluk tiang in dah harsatnak an ton ti kha a fian lo caah tita kong hi kan chim kho rih lo. Bawipa huhphennak tu an khua cungah um ko seh ti kha thla campiak cio ding kan in sawm hna. Cun hmaizarh zarhpi zan cu singsong service in caan hman a si lai. Minung pathum special talk an nei lai. Pakhatnak ah sibawi kai a duhmi ca zeidah i timhtuah a herh timi kong. Pahnihnak engineer kai a duhmi caah zei bantuk dah i timhtuah a herh timi le a pathumnak higher education cawnnak ding ca zeidah kan i timhtuah lai timi a hlei in fale a neimi nu le pa cu pel lo tein kan rat a hau. Kan fale si an kainak kan bawmh khawh hna lo zongah an kan chimhmi talin khan kan theih ve ahcun an caah a ṭhahnem lai ti kha von sawm kan duh hna. Atu cu Cathiang ka rak rel lai i kan tuah tawn bantukin kan zapi tein kan dir lai pum apnak le thlacamnak kan nei lai. Cathiang ka rel lai kan zapi tein dir hna usih. Maw ka nunnak, Bawipa cu thangṭhat law zeitluk in dah zaangfahnak a ngeih kha philh hlah. Ka nunnak cu thil ṭha in a khahter i cucaah ka no peng i mupi bantukin ka ṭhawng. Maw ka nunnak, Bawipa cu thangṭhat tuah. Thla kan camṭi hna lai. Zungzal in kan hmangtu zaangfahnak a ngeimi kan Pathian Bawipa, na cungah Bawipa, tuzan caan ah hin Kanmah minung sinak in zaangfahnak kan Pathian Na thawngtha bia Na sunparnak kan theih ṭhan. Aw, kan Pathian. Bawipa, Bawipa, an in dawt hna lai. Nangmah nih Bawipa, philh piak hna hlah. Bawipa, an cung A nungmi kan Pathian Bawipa, tuzan caan ah na fale hika hmun ah kan rat tikah na bia kan hal i na thawngṭha theih kan duh i nangmah sinah Bawipa luatnak a herhmi lawng te kan si. A cheu cu mah le mah ai tei kho lomi, mah le mah sal ah a tlami na fale tampi kan um i a cheu cu vawlei duhnak sal ah a tlami kan um i a cheu cu chawleva sal ah a tlami tampi kan um. Bawipa na thawngṭha hi kan luatnak si hram seh. Na thawngṭha nih Bawipa kan thlarau nunnak lawng si loin nifatin kan nunnak hrimhrim ah nangmah lei ah kar kan hlanpitu a si i nangmah caah nun duhnak thinlung a neitu kan si cio khawh nakhnga na hman cuahmahmi na fapa hmurka nangmah nih hmang rih law thluachuahnak pe ko tiah na sinah thla kan cam. Maw Bawipa, hi Khrihfabu caah theihter na kan duhmi le hi Khrihfabu siter na kan duhmi hi na fapa hmangin nangmah nih tuzan zong na kan theihter lai ti kan zumh caah na sinah kan i lawm. Nangmah nih hmang law a thei a ngaitu thawngṭha i hrawmmi na fale dihlak kan caah nangmah dawtnak a thei cangmi kan si a si ahcun nangmah he kan i naih chinnak ah cang selaw nangmah an cohlang rih lo i na dawtnak he ai hlat rihmi kan si ahcun nangmah he kan i tonnak ni caan ah nang nih kan serpiak ko. Kan caan sunglawi na kut thiang ah kan in chanh. Nangmah nih na kan hruai lai ti kan zumh caah na sinah lawmhnak kan chim. A kan khamhtu na Fapa Jesuh min in thla kan cam kan Pathian. Amen. Kan ṭhu lai. Caan ṭha cang sunglawi a kan petu ka Pathian a min a hmasa bik min thangṭhat si ko seh. Atu ka rak sak mi cu damchun nun timi hla si lai. Damchung nun caan tawi te ah lung hnangamnak ka kawl tawn. Siseh hnangamnak um lo, lungdonghnak lawng in a khat. Zeihmanh ngei lo hmanh ning thlarau nih a ka hruai. Ka sining a ka ningzak lo. Chawva le rumnak hna zong zeihmanh ngei lo hmanh ning ka ngeihchun Jesuh nih zeizong a ngei. Hallelujah Bawipa cu thangṭhat in um chin ko seh. Ka nun lam a ka hruaitu Thiang Thlarau. Sifah caan zongah lunglawm nak nawn a ka ngeihter. Lungdong caan zongah hnangamnak a ka pek. Tuukhaltu nih a tuu hna ningṭi lai a sian lo bang Jesuh tu mihring ṭhan Jesuh nih a kan ven tawn. Ramhring hmun a ka bawter, dinnak ti pawng ah ka hruai. Ka ral hna hmai ah rawl a ka dang. Hallelujah Bawipa cu thangṭhat in um chin ko seh. Ka nun lam a ka hruaitu Thiang Thlarau. Sifah caan zongah lunglawm nak nun a ka ngeihter. Lungdong caan zongah hnangamnak a ka pek. Sifah caan zongah lunglawm nak nun a ka ngeihter. Lungdong caan zongah hnangamnak a ka pek. Bawipa nih sunparnak a co ko seh. Hallelujah. Donghnak zan tiang lam a kan hruaitu kan Pathian min hmasa bik thangṭhat um ko seh. Ziah thawngṭha chim ah hin nu kai chi hnga aw tiah nan khua zong har khawh men. Kan nih nuva hi voi a chim tawn bantukin buy one get one free timi hi America cu kan uar taktak i thawngṭha chim lei zong ah hin kanmah pahnih bak hi si buy one get one free hi keimah kan sawmnak hmun ah ka fale sian kai lo caan ti bantuk caan rem si ahcun ka hruai tawn hna i Bawipa nih thluachuah pek ning in worship hruai caan zong um silole tati khan caan zong um i a hmurka amah hmang in Pathian nih amah hmang in thazaang lakmi tampi zong an um tawn. Pathian nih thluachuah phun dang te pek ve. Cu online ministry zong cu kan nuva te kan ṭuan ṭi i cun online zong ah a ra ngai balmi zong nan um khawh men. Tuzaan zong tlawmpal kan nu nih caan van hmang ve lai, tlawmpal te lawng salai van zohchun te ko lai. Tuzaan hi donghnak zan si ko i nan hruaitu pastor te pawl in siapa thaizing hi holiday ni si, siang um lo, rian um lo, cucaah tu hi tuan tuk ri ko caah nazi hi zoh hrimhrim hlah tiah pastor cheukhat pathum bak ne kan ti cu. Mah ca khin pastor pathum bak na kan ti caah khan anmah hmai khah lo ah caan zoh lo te ka chim hau cang tu za cu. Kan nu zong tlawmpal te caan van hmang te lai. Ka nunnak Bawipa dawtnak theih ding in Pathian nih a rak hmangmi minung lakah amah zong hi ai tel ve. Nupi neih lawng si loin Jesuh neih ding tiang ah Bawipa nih thluachuah a ka pekmi si. Thlarau lei zongah thluachuah tam tak a ka hlawkpi tertu a si. Ka sualnak vialte, ka ṭhatlonak vialte lungsau thinfual in a rak tem in i Khrih muisam ka hmai ah zohchun awk tlak tein a langhtertu ka nupi zong a si i Mah ca hin an ka chimh tawnmi cu pate nang cu nupi lawng na ngeihmi si lo Jesuh zong na ngeih chih amah thawngin cun a nu le a pa zong khi ka pi le ka pu atu te kan nung ri kan kanmah hi innpa te kan si. Cu Garden City kan um lio zongah innpa te kan si kan ṭhit um ka hrawng ahcun apartment kan um lio zongah hin pang te lawng kan dang i cucaah a nu le a pa zong na ṭhit chih bantuk hin a lo ko hi tiah atu zong khual ka tlawn pah caan ah hin ka fapa upa bik pahnih ka fa le ka fanu upa upa u pahnih kha ka pi le ka pu nin ka zoh piak tawn i kanmah nuva kha cuticun weekend lei ah khual kan tlawn i ka pi le ka pu zong nih tamtak kan dirkap i nihin ni tiang i hi dirhmun ka phannak Pathian rian ka ṭuan khawhnak ding ca i hlawhtlinnak ding ca i a ka dirkamtu hi kan nu cem hi a si. Garden City kan um lio pastor ka ṭuan lio zongah khual ka tlawn tik caan ah kan Khrihfabu nih zalong tein khualtlawnnak nawl an ka peknak a ruang cu amah thawng in si. Keimah hi a min in pastor ka si nain a pastor rian taktak a tuantu hi amah hi a rak si. Worship zong a hruai, cun thawngṭha zong a chimh Khrihfabu ah hin ka um lo caan ah hin kei nih hin lamhla in Viber ah thawng caan ka thiah hna i pastor rian ka si caah khan Khrihfa upa pawl caan ka thiah zongah hin a donghnak ah amah khan pek ṭhan ṭhiamṭhiam i Khrihfa upa pawl nih cuticun ka rian changtu bantuk a si a ka dirkamh tuk ruangah nihin ni ah hi dirhmun ka phanmi cu a si. Cun nau kan nei lio zongah pahnihnak pathumnak kan nei lio zongah hin ngakchia cem te hi thla hnih thum te lawng si rih a lainu kha timhtuah a hau. Sanu le khuasik lak zongah nan theih cio cu American cu siang thlah tikah inn ah chiah ta awk ṭha lo. Ngakchia cem te zong kha car seat ah ṭhutter i sanu lak zongah khin siang a va thlah i amah lawng tein inn rian vialte zong kha hi bantuk zalong te Pathian rian ka ṭuan khawhnak ding caah a dirkamh ruangah khin nihin ni ah hi bantuk Pathian rian ka ṭuan khawhnak cu a si. Cucaah hin kei zong zawnruahnak siaherhnak he kanmah nuva tu zan donghnak ah zeikhum van si pek ah tlawmpal tein kan nu zong caan van i lak ve sehlaw tiah kan pahnih thinlung chungah Bawipa nih rian a ṭuan ruangah hin ka caan kan kan pahnih caan kan van i hrawm tiah ka van ti lai maw van kan theithiam piak ko timi zong chim ka van duh i sile zaangfahnak tein ka darling te van kan sawm piak ka ti lai maw kusbe bek nakin caan ka van pek ta lai maw thank you Bawipa lam hruai seh dawn. Si chan ṭha ka hmuh caah kai lawm. Bawipa nih a rami nan dihlak Bawipa thluachuah in pe hna seh. Tuzaan hi cu a donghnak te si ko i nan sin te atu bantuk tein a pa nan sawm i keimah te zong voikhat te tar tha zong vun pek ve lo i chan vun lim kha cu a pa zong a sia a herh ve i keimah zong ka lung ah um ngai ve. Zeitikah hi caan hi kan hmu ṭhan te lai tiah kan thei lo caah tuzaan ah donghnak zan te a si caah a toi khawh chung tein thazaang kai lakmi chung tein thazaang tlawmpal te vun cheuh ka duh ve mi kha si i vun kan theihthiam ko timi kha vun sawm ka duh vun chimh ka duh. I kei hi a ka theihthiam mi zong nan um lai Senthang ka si i tuchun zong ah hin kan i chimh pah ko. Senthang hi cu Lai holh hi tlawmpal te kan i harh ko a hlei khun in keimah hrimhrim Surkhua ah bak ah a rak ṭhangmi ka si i Hakha hmanh hi a phan bal lomi ka si i tanghra sampuai va phi tik lawng Hakha hi a phan tawnmi kan si caah kan Lai holh tete zong a tlamtlin lo tampi um ko lai a ruah zia tu rak kan thiam te u timi kha vun chimh ka duh. Nannih le hi ca Hakha a sit bak nan si i Zophei te bantuk Khrihfabu hna kan chim ah kha cun tlawmpal te ai ning deuh a kan timi cu kannih cu Lai holh kan thiam lo ka ti ah khan capo patak in a ka ti kan i khat ko zeihmanh kan i hlei lo thinphang hlah ti khan a kan ti tawn. E nannih cu Hakha sit bak nan si caah khan nanmah ca cun a har can um puk a ruah zat kan thiam te u timi kha vun chimh ka duh i a toi khawh chung tein thazaang pek ka duhmi cu keimah zong thazaang kai lak tukmi si i Genesis chung ta te kha si Abraham le Pathian bia an i ruahnak kong te kha makhat te kha tuzan ah thazaang pek ka duh i a toi khawh chung te ka kal lai i Pathian bia kaupi ka rel ti lai lo Genesis a ngan hlei riatnak te kha si lai i Abraham cu kan theih cia bantuk tein Pathian nih kan timhpiakmi ram ah na kal lai tiah a ti lio ah khan Lot he khan an chungkhar dihlak tein an kal timi kha kan hmu i Lot he an i ṭhen. Cu Lot cu Sodom Gomorrah khua chungah a um i nikhat cu Bawipa a rak ra i Sodom le Gomorrah hi zeitluk in dah an sual cang timi kha a hmuh tikah dan ka tat cang hna lai tiah a ti tikah Abraham cu a chimh ti. Abraham hi ka timi vialte hi Abraham chimh loin cun a si kho lai lo tiah a ti caah cu a timi vialte cu Abraham kha a chimh tikah Abraham nih cu Sodom le Gomorrah chungah Lot a um tikah a siat a herh ve. Cucaah Abraham nih a chimhmi cu Bawipa hi Sodom le Gomorrah khua chungah hin minung 50 a sual lomi khi um hna seh law hi khua cu na hrawh lai maw tiah khan Abraham nih a hal tikah Bawipa nih a lehmi cu a si minung 50 ka hmuh hna a si si ahcun cu khua cu ka hrawh lai lo tiah Pathian nih a leh ṭhan. Cun Abraham nih Bawipa kei cu leidip in sermi ka si ko i ninghal ngan kan chawnh cucaah ruahzia ka thiam ko minung 45 hi ta um hna seh law na hrawh lai maw tiah a hal ṭhan tikah Pathian nih a timi cu minung le 45 an um si si ahcun ka hrawh bak lai lo timi kha Pathian nih a leh ṭhan. Abraham nih a chim ṭhanmi cu Bawipa minung 40 hi ta um hna seh law ta tiah a ti ṭhan i Pathian nih minung 40 an um zongah ka hrawh lai lo tiah Pathian nih khan a ti ṭhan. I Abraham nih a hal ṭhanmi cu Bawipa a ti. A ruahzia tu ka thiam ko. Bawipa leidip in sermi ka si i ninghal ngai in kan chawnh a ti. Minung 30 hi ta um hna seh law ta tiah a hal ṭhan tikah Bawipa nih a timi cu minung 30 an um zongah ka hrawh lai lo tiah a ti. Abraham nih a ti ṭhan. Bawipa minung 20 hi ta um hna seh law ta na hrawh lai maw a ti tikah ka hrawh lai lo a ti. A donghnak ah Abraham nih a ti ṭhanmi cu Bawipa minung pahra hi tah um hna seh na hrawh lai maw tiah a ti i Bawipa nih ka hrawh lai lo minung pahra an um zongah tiah a ti ṭhan. I hi ka rel te kan theih ciami si kan ngakchia te hi an tuanbia te kan theih ciami si. Hi ka rel lio ah kan theih pengmi a si ko nain voikhat cu hi Pathian bia ka rel lio ka nunnak ah thazaang a ka pek i ka nunnak fakpin a ka thlenmi keimah thazaang kai lakmi nan sinah tuzan ah hi kong te ka vun chimh ṭhan ka duhmi cu zeitluk in dah kan Pathian hi a lungsau timi kong te hi a si. Pathian a lungsau ning hi kan chimh ko, sia tampi kan pastor tampi zong a kan chimh ko. Bawipa cu lung a saumi Pathian a si, thinfawi Pathian a si timi a kan chimh peng ko nain hi ka vun rel tikah aw zeitluk in a lungsaumi Pathian timi kha khuaruahhar in ka nunnak ah thazaang a ka pek ṭhan. Cu te cu nan sinah thazaang pek ṭhan ka duhmi a si. I nangmah le keimah kha vun si u sih law Abraham nih Bawipa hi Sodom le Gomorrah khua chungah hin minung 50 an um ahcun na hrawh lai maw tiah kan hal seh. Voi khat a kan hal lai, voi hnih a kan hal, voi thum hrawng a kan hal ahcun kan celh ti lai lo. Abraham za cang seh na ning a hal tuk. Zei bantuk minung an um zongah ka hrawh lai. Pakhat um zong ka duh le ka hrawh lai lo tin ti khawh a si. Nain Pathian hi zeitluk in a lung a sau. Abraham zong nih a sining ai theih. Bawipa leidim in sermi ka si, Bawipa ka ngaithiam ko. Nang cu a nungmi Pathian na si i ninghal ngai in kan chawnhmi hi Bawipa a ruahzia ka thiam ko. Bawipa tiah a nawl chih i Bawipa nih lungsau tein a let. Voi khat a hal, voi hnih a hal, voi thum a hal, voi li a hal, voi nga a hal zongah Bawipa Pathian nih cun lungsau tein a let. Bawipa nih a cungah a thin a hung lo. Abraham a za cang ka hal ti hlah timi ka kha hmanh a chim lo. Bawipa nih lungsau tein a let. Cu ah ka nunnak ah zeidah thazaang a ka pek ti si ka a vun dih bakin Bawipa minung pahra an um ah te cu khua cu na rok lai maw ti tikah Bawipa nih ka rok lai lo ti. Cun ka nunnak ah zeidah thazaang kai lak ti si aw hi tluk in a lung a saumi Pathian Abraham nih khin pahra in ngawl hlah sehlaw Bawipa minung pakua hi ta um hlah sehlaw na hrawh lai maw tiah hal sehlaw Bawipa nih a let rih ko lai. Minung pariat ta um hna sehlaw tiah hal sehlaw Bawipa nih a let rih ko lai. Minung pasarih ta ti zong hal sehlaw Bawipa nih a let rih ko lai. Pasarih in paruk in panga in kal thluahmah sehlaw minung pakhat te ta hi ta um sehlaw Bawipa na hrawh ko lai maw ti sehlaw lungsau tein a let tu ding kha kan Pathian a si. Kan Pathian min thangṭhat i um ko seh. Cutluk in a lung a saumi Pathian na cung zongah nihin ni a lung a sau i keimah ka cung zong a lung a saumi kan biakmi kan Pathian a si. Cucaah ka dawtmi ku le nau hna, hi tluk in a lung a saumi Pathian na biak ka biakmi hi na nunnak ah zeitindah a um? Nai lawm taktak maw? Na lunghmui taktak maw? Zarhpini chung i Bawipa thangṭhat ding na rak ra tikah na cung i a dawtnak vialte le na cung i a lungsaunak vialte kha na ruah ṭhan tikah Bawipa nai lawm taktak maw? Zarhpini chun a si ruangah maw na rak i ra sawsawh silole zan pumh a si caah maw na rak ra sawsawh ka dawtmi ku le nau hna? Na caan a pam tuk sual lai. Bawipa kan thangṭhat tikah Pathian biak na rak ra tikah Bawipa i a dawtnak, Bawipa i a lungsaunak, Bawipa a kan khamhnak kong hi na ruah ṭhan a si si ahcun Bawipa na thangṭhat tikah na um sawsawh kho hrimhrim lai lo. Na lungthin dihlak hrim Bawipa kai lawm na ti lai i na mitthli a tla lai i Bawipa lawmhnak bia na chim hrimhrim ko lai. Cucaah nihin ni caan zumtu kan nunnak ah duhsah duhsah te Bawipa cu a lungsaumi Pathian a si, dawtnak in a khatmi Pathian si te kan ti lengmang ko nain chunglei taktak ah cu i lungsautu Pathian cungah lawmh tluk in kan lawmh kho ti lo. Cucaah tuzan thazaang pek kan duh ko hna. Rom pahnih chungah kan hmu a lungsaunak le a thinfoinak zong zeirel in um hlah a ti. Cucaah na nunnak kan nunnak kan innchungkhar i a lungsaunak te hi Bawipa hi tluk in dawt tlak lomi sual na ka dawt Bawipa te Bawipa i lawm hna usih. Nai fiang lomi zong Bawipa hi zawn cu kai fiang lo. Bawipa zeidah na ka duh piakmi si zeidah na chim duhnak si tin hal hna usih. Bawipa chawn hna usih Bawipa sinah thlacam hna usih. Zumtu tampi kan nunnak ahcun sia pakhat nih thawngṭha a chim i cu thawngṭha a chimmi cu Pathian bia a si taktak maw si taktak lo timi kanmah zong nih thla kan cam ti lo Bawipa kan hal ti lo i kan i buai cang. Ani sia nih cuti a ti cu sia nih cuti a ti timi kha kan i buai. Cuti ti ding si lo dawmi u le nau hna. Cu sia nih cuti a ti tikah Pathian bia chungah um maw? Bawipa hihi na kan cawnpiakmi na biatak a si maw ti nangmah hrimhrim nih khupbil bakin thla cam ding a si. Cuti si loin kan buai tuk caah mi nih an chimmi paoh kan zulh pek a biatak tu kan kal tak cang. Cu ding cu Bawipa nih a kan duhpiakmi si lo. A bia nai fian lomi um zongah Bawipa sinah thla cam Bawipa nih an let lai. Hallelujah. Bawipa kai fiang lo ti lo Bawipa nih an let ko lai. Na nunnak ka nunnak ah let ding ah ai ready zungzal tu kha kan Pathian a si. Zeitik hmanh ah a lung a dong bal lo tu Pathian a si. Na cungah a lung sau tu Pathian a si. Kei ka nunnak zongah pakhat tete ka khan lai i cuti cun ka dihter te lai i a pa hi a sining nan theih ciami si online zongah tampi tete kan rak khan cang i Pathian dawtnak a rak thei bal lomi si kan nuva ten keimah zong a hlan cu Pathian dawtnak ka rak thei ka ti ko nain chikkhat kan tlau cuti cu sualnak le kan kal ṭhan ti kha kan um i kan um ṭi ka zong Bawipa dawtnak a thei bak lo kei zong ka thei ve bak lo zu a ding kuak a zu ti khin a rak um ve mi si a chim bangin ni kha cu Bawipa dawtnak a thei Bawipa dawtnak a vun thei i thlanga hmanh khi a si rih lo mah bak ah Pathian rian ka ṭuan lai tiah a ka ti mah hlan ah khin kan rak buai tuk tete ka khan cang mi zong tampi um caah khan toi khawh chung ka vun chimh lai i casino a kal peng innchungkhar ah amah lawng rian a ṭuan mi si tikah casino a kal phaisa vialte a hmang dih innchungkhar ah mainat a phan tiang tiang in inn ah a rak ṭin tawn kan buai lalo bak si innchungkhar ah kan chanbau chawvang lung pakhat ma kan ngei lo ti khin kan rak um makhalio bak ah kan buai siling kan sifa siling kan ti lai cu makhalio bak ah Bawipa dawtnak a rak thei Bawipa dawtnak a thei i Bawipa dawtnak a thei thlanga thlaruk bak ah khan Pathian rian ka ṭuan lai tiah a rak ka ti. Mah ahcun anih hi Kawl le rak ṭhangmi si Lai holh a thiam bak lo. Keimah nakin a zual deuh rih Lai holh pakhat mah a thiam lo Kawl holh pakhat bak hi a thiam. Cu ahcun Baibal ca zong kan rak ngeih lo amah ca zong a ngei lo keimah zong Baibal ca ka ngei ve lo ti bak mah bak ah Pathian rian ka ṭuan lai rian ka chuak lai tiah a vun ka ti bak ah khin ka nunnak nih a phan ti lo na chuak kho bak lo Pathian rian na ṭuan kho bak lo tiah ka rak ti i kan rak buai fak tuk bak kan rak buai innchungkhar kan rak buai kan i si a donghnak cu ka nu le ka pa tiang hmanh nih hin zeiti ti kan thei ti lo a nanmah nuva kar ah si ko zei hmanh kan i bawmh kho hna lo tiah kan kal tak chun chun zazan kan i buai rian ka chuak cang lai ti na chuak kho bak lo na chuak bak ah cu kan i ṭhen lai a ngah bak lo tiah ka rak ti Pathian rian na ṭuan kho lai lo khoi kan na kal lai zeitin kan paw kan i cawm lai zeitin inn man kan i pek lai tiah kan fak tun kan rak buai i Pathian aw fiang te ka theih caah ka chuak a hau ko tiah a rak ka ti i rian cu chuaknak cu sa cu a ṭin i a chuak a ngah bak lo na lut ṭhan lai na chuak kho bak lo keimah he ṭhen maw na duh deh Pathian he rian ṭuan bak ka rak ti fak tuk bak kan rak i si a rak ka dawt tuk ve tikah khan i ṭhen buin Pathian rian ṭuan zong cu a rak duh ve lo amah zong nih a chim i i ṭhen buin Pathian rian ṭuan ka kal lai i siapa nupi na ngei maw an ka ti lai i nupi ka ngei kan ṭhen lai tiah ka ti zeitindah Pathian bia cu ka chim khawh ti lai ti kha a rak ti amah zong nih khan khua tampi a rak ruah ve i ṭhen cu a si kho lo tiah kha a rak ti i cuti cun fak tun kan rak i si zeitluk ka chim len zongah hnulei ah kir ding kha si ti lo kal chinchin kha ai tim kei nih zeitluk ka thlauh zongah a ngah bak ti lo a donghnak cu ti awk ka thei bak ti lo makhat tikah Bawipa sinah thla ka cam lai tiah ka ti i kan i si kan i bawi a sau nai pahnih zinglei a phan dengmang cang mah ahcun a celh ve ti lo kei zong ka celh ve ti lo kan i chawn kho ti lo thla ka cam khandang te ka kal i Bawipa sinah thla ka cam Bawipa hi kan tawnmi vialte hi Bawipa nangmah nih na theih luatnak lam kan thei ti lo Bawipa zeitin a si thla ka fakpi ka cam ka mitthli a tla zan khua a dei dengmang zeihmanh Bawipa sin letnak ka theih ka hmu lo thla ka cam Bawipa na fapa hi nangmah nih na chimmi a si i na rian thiang ṭuan in na au si si ahcun Bawipa ziah kei ka nun na ka thlen ve lo na au taktak si sia ka nun ka thlen ve law kan nuva te na rian thiang in kan ṭuan ṭi lai tiah thla fakpi ka rak cam i cu zan khua a dei dengmang te ah cu thla ka cam lio te ka chung lei ah Bawipa nih lawmnak a rak ka pek Bawipa nih lawmnak ka pek i a vun ka ve mi cu ka nunnak thazaang a vun ka pek mi cu ka fanu na chim phang hlah hi pate hi ka rian thiang ṭuan ding ah keimah nih ka chimmi a si cucaah na thin phang hlah timi bak kha ka nunnak ah Bawipa nih hnangamnak le lawmhnak le daihnak a rak ka pek mah tik oh Bawipa nangmah nih na chim si si ahcun kal ko seh ti ka rak ti i hnangam le lawmhnak le daihnak ka rak hmuh i zingka ka van tho bak in kha ka dawt kal ko Bawipa nih an fialnak kip ah kal ko tiah ka rak ti i Bawipa nih a auhmi a si caah nihin ni tiang Bawipa nih amah nih ṭawan a lak i nihin ni tiang Bawipa nih lam a kan hruai kan Pathian a min thangṭhat i um ko seh. Cu ah zeidah ka chim duh ti si ahcun chan tampi kan nunnak ah Pathian le kar kan hlannak ah kan i fian lo chan tampi a um. Kanmah kan duhnak in siseh tiah kan rak timi a si lo chan tampi um. Cu chung te ah Bawipa sinah thla na cam a si si ahcun lungdong lo tein Bawipa sin thla na cam si si ahcun kan biakmi Pathian nih an leh hrimhrim lai i na nunnak ah thazaang an pek hrimhrim lai. Lenglei i thluachuah mah kha a ra hmasa lo. Na chunglei ah Bawipa nih hnangamnak le lawmhnak le daihnak an pek lai. Cucaah ka dawtmi ku le nau hna, a caan caan ah Bawipa hmai kan kal tikah kan sual kanmah te kan i zoh tikah Bawipa hmai kan kal ngam lo. Kan sining kan i zoh tikah Bawipa kan fuh ngam lo. Kan sualnak kanmah te kan i zoh. Oh, kei cu ka sual tuk Bawipa hmai ka kal ngam lo. Kei cu misual ka si tiah kanmah le kanmah hnu ah kan kir. Cu nun cu Bawipa nih a kan duhpiakmi si lo. Zeitluk in a sualmi na rak si zongah an ngaithiamtu kan Pathian a si. Hallelujah. Zeitluk in a lung a sau. Abraham nih Bawipa tiah ninghal ngai in kan chawnh. Leidip in ser ka si tiah Bawi Abraham nih chimh len ko hmanh sehlaw let dingah ai ready zungzal tu cu kan Pathian a si. Zeitik hmanh ah Abraham na holh a tam tuk cang za cang tiah zeitik hmanh ah a kal tak lo. Lungsau ten a let i Abraham a lung a tlin hlan lo tiang a lettu kan Pathian a si. Cu Pathian cu nihin kan biakmi kan Pathian a si caah na innchungkhar kan innchungkhar ah na tawnmi siseh na nunnak kei cu misual tuk ka si tiah hnulei kir nai tim si si ahcun an ngaithiam ko. Bawipa sinah rak kir ṭhan ko. Na sualnak vialte Bawipa nih an ngaithiam. Innchungkhar zongah Pathian bia zongah Khrihfabu hruainak zongah innchungkhar zongah nai fian lomi um si si ahcun Bawipa sinah thla cam. Bawipa nih an leh hrimhrim ko lai. Lungdong ding kan si lo. Hi hnu hmai le kan kal chinchin lai i cutiin Bawipa a duhnak kan theih chinchin khawh nak hnga ding caah Khrih muisam kan ken chinchin khawh nak hnga ding caah lungdong loin hmai ah kan kal chinchin lai. Kanmah sining zoh loin lungsaumi Pathian kan zoh hna lai. Biak awk a tlakmi Pathian kan zoh hna lai. Zumh awk a tlakmi Pathian kan zoh hna lai i cu nih cun kan nunnak ah lam a kan hruai lai. Kan nun a kan thlen lai. Kan innchungkhar a kan thlen lai i Khrihfabu a kan thlen ko lai. Cucaah hmai ah kal chinchin hna usih. Zeitik hmanh a hnu lei rak kir hrimhrim hlah u timi thazaang pek kan duhmi hna si. Kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Bawipa nih sunparnak vialte co dih ko seh. Kan nu chimmi kanmah nuva kong kan nun thlennak kong tlawmpal ka van peh chap lai tete ka khan chap te lai. Mah hlan ah a hmasa bik i Bible hmun hnih ah van rel ti seh ti ka duhmi um. Hosea a ngan paruk relnak paruk kha pakhatnak si lai. Cu hnu ah khin Korin kuan hnihnak a ngan 11 relnak pahnih in pathum kha rel lai maw? Bible na ken si ahcun Hosea a ngan paruk relnak paruknak zawn te khi ka rak rel hmasa lai. Catlap number 1007nak zawn a si. Bible kenmi kau duhmi um ahcun vun kau law na rak ken lo si le keimah aw tu kha vun ngai piak te maw? Hosea a ngan paruk relnak paruk. Ka duh bikmi cu fek tein nan ka dawt hi pei a si cu, tiah Bawipa nih a ti. Nan raithawinak hi a si ṭung lo. Ka mi, ka mi nih nan ka hngalh hi pei a si cu. Khanghthawinak nan ka pekchan hi a si ṭung lo a ti. Ka duh bikmi cu ti Pathian nih fek tein nan ka dawt hi pei a si cu. Nan raithawinak le nan khanghthawinak le nan pekchanmi hi a si ṭung lo a ti. Cuka zawn ah a chimmi zeitluk in dah Pathian nih kan tuahsermi thil cungah biaknak kan tuah biakam hlun bia van chim ahcun annih annih chan i biaknak cu raithawinak khanghthawinak pekchanmi thil pawl makha hmang in tuu, meheh, caw, ṭhuro, laileng cu saram phun nga hmang in Pathian sinah raithawinak an rak pek tawn i cucu Pathian biaknak caah an hmangmi a si. Sihmanhsehlaw kha bantuk in raithawinak le khanghthawinak pekchanmi nak nakin ka duhmi cu fek tein nan ka dawtmi hi a si tiah Bawipa nih a duhmi cu fek tein amah cung i dawtnak a neimi hi a si. Tlawmpal ah kaupi ka van chim te lai. A pahnihnak rel ka van duhmi cu Korin kuahnihnak a ngan 11 relnak pahnihnak le relnak pathumnak si lai. Korin kuahnihnak a ngan 11 relnak pahnihnak le pathumnak. Pathian nih an sian hna lo bantukin kei zong nih kan sian ve hna lo ti. Mi Bible caang te hi voikhat ka rel i ma cu zawn ka von phan ah ka mitthli tla. Mi biafang te ka von hmuh i Bawipa nih a kan sianh lo. Keimah ca zongah a si i cun kan dihlak caah a si. Cu ve bantuk in catialtu Paul zong nih ti ve kan sian hna lo tiah amah nih cun hi Korin khuami zumtu hna sin i a chimmi a si. Nang kei ka mitthlam ah a rak cuangmi cu ka miphun hawi hna nangmah caah khan a si. Ka miphun hawi hna tam tak Pathian a nungmi Pathian kan biak kan biak ko nain Pathian he a hla cangmi kan tam tuk cang. Pathian he kan i, kan i hlat ka ti lai maw, khi Laimi maw a tam tuk cang. Chungkhar a buaimi zong kan tam tuk cang. Minhmu kuttong bak in a si ko. Mizan ti ni ah Dallas ah kan naupa pakhat thil in an kah piak thawngpang nan theih cang zong si kho men maw? Ngaihchia ngai si. Cu bantuk thawngpang voi a tam tuk cang. Nuva aa ṭhenmi, a buaimi, aa simi an tam tuk cang. Nu le pa zeirel ti lomi fale, fale ruangah lungretheih tukmi nu le pa an tam tuk cang. Khrihfabu chungah mi cheukhat nih an ti, ah kan pum sawhsawh ko, zei thazaang kan lak lo an ti. An lungrawknak, an thachiatnak an vun chim ah hin ka celh bak ve lo. Voikhat kanmah Indiana si Khrihfabu pakhat ah crusade ka tuah lio ah hin pakhat nu nih ka sin i tati khanmi cu hi crusade chungah voili keimah le keimah thah dingin ka rak i ruahmi kai timhmi tam tuk cang ti. Zarhte zan ah luatnak Bawipa nih a pek i ai lawm tuknak ah a ṭah hmanh i ngol kho lo. Ngakchia ṭah bantuk a ṭah ko. Sau nawn te ṭap i tati khan pa in rak ka chawn na nazi pakhat chung pi a lunglawmhnak a chimmi cu a chungkhar buainak ruangah a rethei tuknak kha van chim i a mitthli he van chim a ka ti chammi cu siapa aw hi bantuk hin a buaimi keimah lawng a si lo ee ti an chim ngam cio lo bia a si chungkhar tam tak an buai cio ti chungkhar tam tak an celh lo cio a dam lomi an tam tuk ti harnak a tonmi a buaimi tam tuk ee tiah a van timi bia te hi ka van ruat tikah khua ka van cuan ve tikah hin kanmah Laimi sining ma khual ka tlawn i tu hi ramkhat nu ramkhat siseh kanmah Indiana zong ka van ṭhial hnu ah hin thil sining tete ka van theih chin chin i ah Khrihfabu tam tak an rak zaw cuahmah cang i Khrihfabu tam tak Bawipa he ai aa hla tuk cang. Cun chungkhar tam tak pumpak nun cio zong Pathian he a hlami an tam tuk cang he. Tawnnak in ka chimmi si nanmah ICBC kong thawngpang ka theihmi ka van chim ve hman lai maw? Midang sel an chim ngam bal lai lo. ICBC zong cu Dr. Hre Kio um rih ca si ko cu an hei ti. Dr. Hre Kio um ti lo ahcun zei an lawh te hnga maw tiah budang nih an ti hna dakaw. Ka von ruat ah hin ya tiah si ko cu. Salo maw? Zei kan lawh te hngak thei hlah. A ruang ka chimnak ruang cu Australia ka va kal lio ah khin Australia ah mino Bible sing a kaimi pakhat hnih te lawng an um. A dang atu i pa to a ṭuan cuahmah mi pawl khi kum 40 cung hoi te ko seh. Anmah hi a ruang phunphun ruangah hoi dih seh law anmah changtu ding man hi um lo ti tluk te an si. Australia keimah ka theihmi man Laimi Khrihfabu hi 20 lenglo an um. Mah cu chungah pastor next generation caah Bible siang a kaimi pakul hmanh an um lo ti khawh a si. Mino mino ka ti bia maw changtu ding um ti lo hi ka chimh ko hna an pastor pawl khi ka phannak Khrihfabu ah nangmah hi thi seh law nangmah hi ṭuan khawh ti hlah seh law pinsin ei seh law nangmah an changtu ding hi um ti lo dakaw tiah Australia an sining bak hi a dang tampi ka chimmi zong um rih ko. Cu ve bantuk in ka chim duhmi cu Laimi tam tak, Khrihfabu tam tak, innchungkhar tam tak Bawipa he kan i hla tuk cang. Hi bantuk si dingah, nun rawkral dingah, buai peng dingah, thlarau lei ah a luat lomi si dingah Bawipa nih an kan duhsak piak lo. Hi vialte ka von hmuh tikah atu ka chimmi cu a detail si lo maw? A buaktlak in ka hoi lang bia si. Mah ca kan mitthli a ka tlakter ka ti bia si. Pathian zong nih a kan sian ve lo bantukin keimah zong nih kan sian ve hna lo a ti. Sian lo buin chungkhar a buaimi, sian lo buin a kan liamtakmi an tam tuk cang hi. Sian lo buin kan fale thawnginn an phan cang. Sian lo buin kan unau cheukhat sizung an phan cang. Sian lo buin nuva aa ṭhen cangmi, chungkhar pa le fa aa ṭhenmi an tam tuk cang. Nu le pa hna, biatak tein Pathian lei ah kar hlan ṭhan a cu cang dakaw. Ka van chim cuahmah lai na van fian te ko lai. Hi bantuk in nun rawk dingah, nun buai dingah Satan nih a duh tukmi cu a si. Cucaah a van pehchanmi cu nannih cu Krit he i um dingin kan ka ham cangmi nungak thiang bantuk nan si. Khrih nih an ham cang a thisen in cawk ciami na si. Zungzal in Jesuh Khrih he a sunparnak hrawm dingah Khrih mo kan si. Khrih he umṭi dingin a thisen he ham ciami kan si. Satan zong nih a thei ko cucu. Sihmanhsehlaw caan ṭha a nei chungah vawlei cung na nun lio te ah Pathian tinhmi vialte na nunnak ah a tlinh khawh lonak ding caah a lamkip in Satan rian a ṭuan ve. Nu le pa hna, Pathian bia hi theih sawh dingah a si lo. Na van ruah chimmi cu a nun i nunpi tiah khan na nun kha chim kaa timmi si lo. Pathian bia hi kan theihmi vialte hi kan nunnak cio ah tlinh ding ah hin Pathian in a tinhmi cu a si. Pathian bia tlinh dingah Pathian in a duhmi cu a si. Biakam Hlun chan i chimciami bia vialte Jesuh Khrih a chuah lainak kong Messiah kong kha Isaiah hmang in siseh Moses hmang in siseh a chimciami bia kha Jesuh nih Isaiah cazual cu a lak i a rel i nihin ah cu Pathian bia cu a tlinh cang a ti. Kha ve bantukin na theihmi Pathian bia na nunnak ah pazeizat dah a tlinh cang. Theih sawhsawh men in na kal si ahcun knowledge a si. Bible in na cawn deuhdeuh ahcun knowledge cu naa chap ko lai. A theology cu na hngalh chinchin ko lai. Nain na hngalhmi Pathian bia ning tein na nunnak ah a tlin cang maw? Pathian cu daihnak pektu a si. Kan Pathian cu dawtnak a si. Dawtnak pektu a si. Pathian nih Pathian thlarau nih mi ralchia ah a kan ser lo. Dawtnak le ṭhawnnak le mah le mah uk khawhnak tu a kan khahter ti. Atu hi mah le mah uk khawhnak a tak tein na tlin cang maw nunnak? No. Jesuh nih chimmi cu retheimi le thilrit phawtmi na ka sinah ra u dinhnak rest kan pek hna lai ti. Atu hi lungretheihnak nei loin lungdai tein a nungmi nun na si maw? Si hlah. Na lungretheih tuknak ah na mui zong hi na kum he ai, ai vei lo ti lo. Na kum nakin na mui hi a tar deuh cang. A ruang cu na lungre thei tuknak ka ti bia a si. Dinhnak rest taktak na nei lo. Right? Pathian bia pazeizat ah na nunnak ah a tlin cang. Cheukhat cu pakhat hnih hrawnghrang lawng a si. Luatnak kan pek lai ti Jesuh nih. Keimah nih luatnak kan pek ahcun mi fapa nih luatter ahcun nan luat taktak lai ti. Atu hi luatnak na hmuh taktak maw? Zu duhnak chungin, tangka duhnak chungin, sual tuah duhnak chungin min chim ahcun a tam tuk sualnak phun in na luat maw no luat dih lo cu. Pathian bia na nunnak ah tlinh lo ding in Satan nih a lamkip in rian ṭuan ve. Mah caah hin Bawipa nih kha bantukin sithai dingah an sianh lo caah caan ṭha an pekmi hi a si. Cun Paul hmang a von chimmi cu relnak pathum ah Eve cu rul nih zernak le lih in a hlen bantuk khan nannih zong nan lungthin kha a thu sual lai i thiang tein Khrih nan tlaihchannak kha nan ngol sual lai ti ka phan ti. Thiang tein Jesuh Khrih nan tlaihchannak ti virgin dang kan zoh tikah hika zawn ah hin thiang tein Khrih nan tlaihchannak ti nakin love Khrih nan dawtnak Khrih cung i nan dawtnak kha na ngol sual lai tiah ka phan tuk a ti. Eve zong cu rul nih rul hmangin Satan nih khin a hlen bantukin nangmah zong kha an hlenh sual lai i cun nan lungthin kha a thu sual lai i a tlu sual lai i Jesuh Khrih dawt ti loin Jesuh Khrih tu tlaihchan ti loin thil dang tu a tlaihchanmi na si sual lai tiah ka phanpiak ee tiah Paul hmang zong in Bawipa nih kan ti hika cathiang chungah Pathian duhnak zei ruangah tuan kan relmi Hosea chung zongah siseh cun Mark a ngan 12 siseh cun Matthai a ngan 22 ah siseh Luka zongah siseh Johan zongah siseh a chimmi cu Bawipa nan Pathian cu nan lungthin dihlak nan ruahnak dihlak nan thazaang dihlak nan nunnak dihlak in na dawt lai ti hi a si. Hihi nawlbia a ngan bik a si. Pathian nan dawt lai, cun na innpa na dawt lai. Pathian nih a fapa neihchun te a kan peknak a ruang cu zei ruangah a si? Dawtnak ruangah a si. Jesuh nih a nunnak a pek siannak a ruang cu dawtnak ruangah khan a si. Mah caah van le vawlei siseh nangmah an ser hnawhnak a sullam zong dawtnak ruangah an sermi a si. Cun an khamnak ruang zong cu dawtnak ruangah a si. An dawt tuk bantuk tein na sin in Pathian nih a duhmi hi na tangka lawng si lo. Na kaa lawng in na thangṭhatmi si lo. Na lungtak tein fek tein na tlaihchanmi dawtnak taktak kha Pathian nih a duh cemmi cu a si. Nangmah sinin Pathian nih an duh cemmi cu dawtnak a si. Nu le pa hna na theih cia ko lai nain ka von langhter duhmi cu dawtnak chungah zeizong vialte a um dih. Dawtnak chungah zeizong vialte a tling dih. Dawtnak taktak lungthin kan nei cang ahcun kan dawtmi hna caah cun sian lomi zong kan nei ti lo. Kan caan, kan thazaang, kan chawva, kan zeizong vialte kan dawtmi ca kan sian dih. Kan dawtmi le hna cu theihthiam khawh lomi zong a um lo. Kan dawtmi minung cu kan theihthiam. An zawn kan ruah. A ruah zia kan thiam piak. A ngai cu kan ngai thiam. An palh tik zongah kan fale an palh a tam tuk nain kan dawt ruangah pei an palhnak kan cinken lo i cu ve bantuk Pathian zong nih hin an kan dawt tuk ruangah pei hi tluk in a sualmi ka si nain na si nain dawtnak ruangah na sualnak vialte ngaihthiamnak na hmuhmi a si. Na sin i Pathian nih a duh cemmi hi a hming men le a phung men i tuahmi si lo, dawtnak in tuahmi hi si. Dawtnak tel le tel lo cu a rak i dang lawlaw a si. Vawlei minung he tahchun in kan nuva kal tahchun ka von langhter tual an kan hal tawnmi cu siapa ti nan nu hi zeitin an na rak co khawh a kan ti. Hi tluk na sual i zu na din i hi tluk in na ṭhat lo ko buan nan nu nih dah zeitin dah an in duh khawh ve ti khan ka herh lio ah ka sual bak ko a tak te an si. Keimah hi atu ka mui si lo. Cu lio cu zu din mi mui sitawng mi mui cu mit zong a khuar pah a nak zong nak pah kan hnipuan zong cu nan theihthiam ko lai i khi san vei kan ti lai mi zei rel lo hnipuan phun kan um tikah kanmah saih zong si lem lo a puar a puahpi kan hruk hna i 2007 8 hrawnghrang kha hip hop kan rak uar pah hi kan bawng mi le kan angki zo ah he duhnung umnak pakhat na um lo a pa nih phei a rem lo ning khuaruahhar bak ka thei pah ko. Cuticun ka rak si hi tluk in na sual nain kan tuanbia theihmi pawl nih cun maw zeitin an rak co khawh ning a si tiah tlangval cheukhat nih hin khoi von kan cawnpiak ve tuah nunga helh ning cang hna dawt zian thiam ning atu zong kan nu hi ka duh tuk ka dawt tuk caah maw le a adang ruangah si lo ka dawtnak dawtnak ruangah si ko ka ti. Cu lio ah cun Washington ah tlangval lawng te hi 50 60 hrawng kan si lai. Nungak hi pali nga te lawng an um. A ummi nungak hi cuh bak si ko. 2007 8 lio hrawng hi cu hrawng hrang hi um in nan theih pah ko lai maw? A har tuk nungak hi. Kan nih kha phan hmasa deuh kha kan si hna tikah IRC timi refugee zung ah hin whiteboard ah hmin nan ṭial tawn cu. Kan nih kan bawm tawn i kha mirang pawl nih kha nanmah le Laimi le Laimi cu nan theih ca khan von kan dawn piak u airport ah hin tiah bus man hna ticket man hna kan pek laksawng ah maw chawva te kan pek kan i bawm hna i cuticun ahodah zeitik ni a phan lai ti hmin hi kan zoh tawn cu whiteboard ah kan von zoh hna i Cung Lian Thawn tiah pa hmin bak si cu ka duah nihin kaa mat lo nangmah va don ko ne pa sin don kan duh bal lo zeitik hmanh ah Biak Lian Thang van ti ah pa hmin ṭhiam ṭhiam si ah tu chun appointment dang kan nei le nangmah tu von ko ne ka ti Eng Chin pa ti nu min bak si na kal a tam tuk tu chun cu keimah hle si ko seh nungak sia cu a cu bak kan cu le don kan i tim tlangval rual panga kan um cu lio ah cun cuticun kan nu rak phan nungak te a si pinah a nu le pa he rami si tikah cun cu piangthar ciami si i a von phan bak ah biakinn a ra a cawlcangh ning le Pathian a duh ning kha an theih cio cu nupi ding ah hin an herh cio an sia herh cio an phan ka hin case worker te nih phone an pek in phone an pek cu cell phone an nei rih lo 2008 lio ah ma cu an in cell an in phone chon hi Kawlram phone chon nak in a har deuh Kawlram phone chon a har cu 2008 lio hrawng nan theih ko lai cu. Nain kan nu an in phone von call an a lut bal lo. Ca caan ah minute 40 nga na hngak hau. Lut sual cikcek ahcun van ṭhat ka ti le sau nawn kai chon tir ve kei zong. Cuticun ka helh bak ve ka ti tu na. An i helh cio tlangval pawl an i zuam cio ah an inn ah hin mileng a dong bal lo kan ti lai maw. Cun lakah zo surkhua pawl zong an tel ve anmah khuami pawl khi. Surkhua pawl nih ka thang an chet ciammam ning cu a ti ti awk ṭha lo. Le cu tluk na fel lo nain a pa zong nih a nu zong nih an rem pah lo ke kha Falam ah an kan ruah ma cu lio cu Lai holh le ka thiam fawn lo tu bantuk tein ka va leng ah le Zotung holh tlawmpa ka thiam cu Malaysia ka um lio ah a pa he khan Lai holh in chawn lo Zotung holh kan i chawn a pa nih le holh rang tuk holh thei lo holh bantuk ka lawhter a rang tuk a Zotung holh kha ka van fian pah lo cu tikah miphun nang hmu bak in kan hmu cu Laimi cu na theih ko cu maw mah le miphun si lo mi cu rem pah lo he Halkha le Falam ka nan theithiam ko lai cu Falam bak ah khan an ka ruah le ka khuarek cu tum law law bak si cu kei zong nih be ya male ka ti a sung ka pek bak ve lo kai zuam chih zing fatin te an inn ah Khi siang bus phan hlan ah ka va phan hmasa. Ca caan ah hin an inn hmai na khin khei hna ka va chiah innka na ka va king ta ka zaam ta innka an on hau man hmu lo khei cu an hmu ko ti bantuk pawl a nu le a pa khuaruahhar bak downtown ah hin Sierra Leone downtown hi atu Indiana downtown nak man a pi deuh cu one way level driver license ngei ri bak lo a nu le a pa kha ka koi si chun a kal ngam mi keimah lawng sala ka ral kai ṭhatter ning le khuaruahhar bak si ka ther ka ther pah ko ṭi pah bu bak ka von mok cuahmah ve Seattle downtown pi ah amah zong nih khin ti ve ko kai pek chan bak khuaruahhar bak in kai zuam anmah sang don thlah ding ah hin cun keimah tau in ka lak dih ko cuticun kai pek chan tuk ve tikah hin a donghnak ah cun a celh bak ve lo tlangval dang tampi lakah khin keimah bantuk zudin sa ei si tawngmi pa kha a van thim sual ve ka ti lai maw cu lio ah cun ka rak hel tuknak ka rak duh tuknak ah khin cu ka duhnak cu a tei kho ve ti lo cuticun a nu le pa zong amah zong amah ka duh tuknak ah a nu le pa zong ka helh chih ka ti lai ma ka bawm dih a si kho lo mi zong maya maka in si pate tu cu nai mat lai maw phone chon ah cu mat lo zong mat tir hau cang ka mat ko ka ti sanu a tam tuk lio zong ah khin ka motor chia no te ka va kal hnawn dasi um lo zong ah khin cuticun midang kha phaisa ka cawi i ka rawn voikhat cu kha South Santa Mall na kan thlah kho lai maw thaizing nai mat lai maw kal kan duh a van ti bak ah hin mat lo zong ah mat ter hau cang a fanu duh ruang ah khan ka mat ko ka van ti ka bank ka zo le za le 50 te long ka nei tasi ka rom ding sia le a dih ko lai mall kal ah hin laksawng cawk lo la tha fawn lo ka ti cubak cun zan khua dei deng mang kai hngal kho ti lo an fanu te he mall kal ti ding si caah kha kai nuam tuk nak ah hin pangpar ka cawk kuleru ka dih hoi rose pangpar pi kha ka cawk ka dasi ka zoh tlawmpal te lo tang cang khuar long tang cu an inn hmai ah hin paruk ah ka phan cang dei lei khua dei le paruk mo sanu lakah December thla si ka motor ka zoh le a se kho dasi ron anga ti lo ka ti le dasi motor bak ka thah i ka hngah ko pakua long ah an rak tho an van tho le nazi pathum chung bak khuasik lakah ka um cu innka ka va ki e pa te na phan cang ti o phan cang a sau cang ma sau ri lo tu te si fawi bak lo mall ka vak pi ka ka cu ka rin cuahmah hna i laksawng ka cawk pian nazi na ka pek che buy one get one free ka van lak cuahmah pate a hau lo ti cu a poi lo bank ka chungah tampi um ko te zei tampi nem am za le kul tek lo um ka rin ka rin le ka ka minus a cang vial ko a minus ta ko cu ni a he bus cit man rianṭuan kal ning man ka nei ti lo ihkhun tang le coka le ah khan phaisa piak ka ko le ka vah ko motor man ah ka rak helhnak pawl maw kai pekchanhnak ka rak duh tuk mah ca hin a celh bak ve lo nak si a nu le pa cu an celh bak a donghnak ah cun a pa nih hin a fanu he chawnh hlah seh ti duh ah khan keimah phone sian a thah colh ko cu tluk in a pa nih hi a nu le pa nan tual cang cu kei zong nih beya male ka ti Verizon ah ka va kal a thli ten family thok ka va lak phone pahnih bak ka lak le a thli te kan nu ka pek a nu le pa theih lo bak ka pek le a thli te kan i chawnh peng ko cha chan ah zan khua na kan dei te khawh le voikhat cu ka pu nih hin ṭhial tak cang lai ti a van theih bak ah kha pa te midang thlah ding um lo nangman rak kan thlah te tiah kan ti ala ma cu zing cu thlah ding ka celh lo ning cu ka ṭap bak lai ka theih ko a ruang cu a kan ṭhen ta a kan ṭhial tak mi nakin an ṭhialnak ding khua ah khan amah he um ṭi ding mi kha a rak ham cia mi kha um cu ma cu theih ruangah khin ka mitthli kha a tla peng zing pasarih ah airport cu ka van thlah cang ka ka pu kha ka pawng ah ṭhu annih family an hnu ah an ṭhu le ven fate si le mini ven kha si le an ṭhu i Ka ruat ah hin eh ka dawt tukmi te midang kut sungah um cang lai i kan co ti le lo hi ta ka ruat pa cu ka mitthli cu a rak luang zingka paruk ahcun an theih sual lai ti ka phan i nika mi man cu kai bet zing pasari ah cu nika mi man zong nih ka mitthli kha a kham kho lo a tla thiam ka pu nih hmuh sual ani cuah tuk nak ah celh lo a donghnak ah cun kan ṭhial hnu zong ah khin thlaruk rau ah ka celh lo kei zong ka va leng nazi 33 a hla Seattle Washington le Garden City hi meng thong kha zaru a hlat cu ka va tlawng nazi 36 bak vacation zar hni ka lak la ka va tlawng ko a la pak ko chun i tlak zan khuadei thaizing chun i tlak ni hnih le zan khat bak si i din bak lo dasi rawn caan le zupun kal caan dah ti lo ahcun kai din bak lo ka kal ko ka va phan duh tuk cang tikah cun duhnak ka ti duhnak si dawtnak nih hi kan duh kan dawt taktak ah cu zei te kan ngamh cang cu ma cu duhnak nih lam ah ka hruai kan nu zong cu maya ma ka bak in si an inn ah ka phan a pa cu ka rem bak lo ning khuaruah har bak si Washington lawng ah si ṭung lo atu te kan hnahnawh na kan pek ko hui ta ti a ka au a ka sik pah ko si zong ah poi lo ti ka dawt cang cu ka ka in chi thiam thiam ko cuticun ka kal a donghnak ah cun ka thial beh ko cuka ah cun zei khum va si pek ah tiah tlikpi zong ai tim lem lo zei khum si ah biafiang pakhat te cu theih ta ning ka ti ka thial an sin ah ka van phan hnu ah amah he umṭi dingmi dabaw mi hamcia mi pa nih kanmah pahnih kan i duh tuk timi a theih tikah hin a kan zaangfak ṭhan ani kha upa lungfim si ca kha amah nak upa tuk pi si upa tuk ka hin a donghnak ah cun eh an pahnih ka ka ṭhen ahcun thluachuah ka co lai lo tiah a phan ve amah lungthaw tein hamcia mi tu kha a von mak i a kan ṭhial tak cu hnu ah hin ka pu zong nih hin hi tluk na duh ve mi cu ngah ve ti lo nan pahnih keimah ruangah hin a nu le pa zong voi tam tuk an vuak men la ka zumh ko kan i um ṭi lai la maw keimah ruangah hin kan nu hi a rak in tuar tuk lawlaw ve cuticun cu ka rak duh tuknak le ka rak dawt tuknak ka pa a chimi ka pekchanmi pawl nih hin a dawtnak ah cun hi dirhmun kan phan i nihin ni tiang si ka dawt tuk rih ko dawt cim rih bak lo tu tiang ah hin mah ca family kong hna zong tam tuk hi tluk in ka rak dawtnak nih hin mino tete nungak tlangval siseh nutung no patung no ca hin tam tak bawmtu ah khin a rak cang timi hi ka van fian ngai dawtnak kong hi tampi ka chim rih lo nan sinah hin thiang thlarau kong lawng te tam deuh ka van chim ca kha tuzan donghnak ca kha tlawmpal te Pathian le kanmah kar i dawtnak theihfiannak ding ca tate ka van khan ta nak hi si kanmah kong kha biapi ah chan ka duhmi kha si lo theihfiannak ding ca tu ah khan si chim duhmi cu kan duh kan dawt taktak ahcun ti kan duh cang ahcun zei thil paoh te si duhnak le dawtnak nih hin kan ral zong kan ṭhatter Cun kan duh taktakmi cu teh ningzah zong kan thei ti lo. Kan duh taktak cang ahcun ṭih zong kan nei ti lo. Kan ral zong a ṭha, pa cu kan pah chih ngam. Cuticun kan duhmi cohlan lo chung cu Kawl holh cu maya maka bak si ko, pah chih bak in tuah bak si. Cu bantukin ka dawtnak hi a fak tuk i 2012 ka phan tikah ka piangthar i Bawipa dawtnak ka van theih hnu cun hi tluk misual ka si nain Bawipa nih a ka dawt hi ta ti ka von theih hnu cu thlarau ka co hnu cun Jesuh cung i ka dawtnak a fak tuk hoi. Jesuh cung ka dawtnak a fak tuk ruangah kan family kar zongah voi tampi kan buai ko. Buai. A hrut bak ka hrutpi cang. Zan khua na ka dei caan tampi um. Kan nu kha chim ngam lo in ka um caan tampi um. Thlacamnak vah ka duh cang. A zawmi hna kha thlacam piak ka duh. Zu a dinmi tete pawl kan khua i ummi hna kha ka khan ni te thazaang pek ka von duh. Kan nu kha ka chim ngam lo. Ka chim ahcun nangmah pastor ma nai rel i ziah thlacam cu vak nai tim a ka ti sual lai ka phan ve. Cu amah chim lo in ka chuak tikah le ka rak ṭin tikah hin kan i buai cang cu a ruang cu amah kha chim tak lo caan caan ah appointment ka nei kha hi ti ka hlen nain ka chimmi appointment cu doctor appointment si loin thong cu chim ding appointment kha si ani a ruahnak cu doctor appointment a ka ruah cuticun pakhat pa cu zu a dinmi a mit ah nam tein ai khong sualmi pa a um i an sinah amah sinah amah pakhat te lawng si thazang ka va pek ka va leng nazi pahnih hrawng ka sermon men la ka zumh ko phone a ra voi 20 le voi sarih miss call a ka pek a ra ka theih ko tlaih ding si nain kei zong cu ka voi khannak mi hmai hei dir ve si mi hmai ka ti pakhat te lawng si maw tampi si lo cuma cu cu tuma pa si appointment ka kalpi lengmang mi si ca ka hmai kha la hoi ngai sawhsawh ve si ai thlen le thlen ka thei ve lem lo tu kan i then cang hnu ah cu a kan thial tak hnu ah khan cu bak cun voi 20 le voi sarih miss call um i ka tlaih lo i. Nazi pahnih hrawng rau hnu ah khin ka von call a thin hun cang. Casino ka rak kal lio bantukin vei ka hlen ah khan a ka ruah ziah phone tlaih lo tiah khan amah le ka ka ruat a mawh bak ve lo cu maw phone call voi 20 le voi sarih miss call um tlaih lo hi cu nu le va kar ah cu ti tuk law law si. Nan keimah le keimah ruah ṭhan tikah hin sual tuah le si ṭung lo, zu din le si lo, casino kal le si lo, Khrih kong thawngṭha mi sin i ka chimh lio ah na thinhun maw ti le keimah le kai lak ve cu. Cuti kan pahnih kar ah cun amah le ka zoh le a mawh lo, keimah le ka van ruah ve ah le ka palh ve lo ka ti bak ve. Ui le meheh bak kan i ṭhua cang ko. Cuticun kan i sim takte karhlan ka si tikah karhlan zia zong ka rak thiam fawn lo. Thawngṭha chim zia zong ka thiam rih lo cu lio ah cun. Tati ka khan pumh fatin tein ka tho men lai, ka tho men lai, ka tho peng. Zarhte zan pumh, zarhpi chun pumh, zarhpi zan pumh, kan bu ah voi thum pumh. Pumh i tati khan le thlacam cah paohpaoh ah hi keimah caan patu ah kai lak rua. Ka tho peng, a ka rem lo ning hi cu amah lawng kan Khrihfabu ning bi si men lai. Nain a nga ve lo, Jesuh ka dawt tuk cang ve tikah ka dawt tuk ve tikah cun Bawipa ṭhatnak kong hi ka khan ni tal chim tak lo ka sia rem ve lo. Pumh di fatin te kan ṭin pa hin ka vau ka dawt aw ka ti. Mi min hma dong zo pah law ka ning zak tuk cang hi. Na tati khan cu si ve ko nain thazaang an lak le lak lo zaw tlawmpal te mi min hmai zo pah ca ka ti. Cu ko nan theihthiam ko lai ruai. Lama tikah hin ei law ka ti kai fak sak hmai zar hi cu a ṭha ka dir bak ti lai lo ka ti. Zarkhat chung kai hnuar ter ve kai hun ter ve. Nain pumca von phan tikah hin a ngah lo hnu lei nam tu um bantuk a lawh ter. Zarkhat chung thazaang ka lakmi ka khan ni te chim lo ahcun Bawipa a zahpi ah kai ruah sual keimah le keimah kha ka tho ṭhan ṭhiamṭhiam i ka tho fatin te kan nu nih hin. Cuticun Jesuh ka dawt tuk ruangah ka ti bia a si. Jesuh ka dawt tuk ruangah kan nu he zong voi tampi kan i si. Jesuh ka dawt tuk ruangah he ka tlaihchan tuk ruangah he ka Khrihfabu hawi Khrihfa upa pawl zong huatnak zong ka tong ko. A kan ti hnawhmi a tam tuk. Jesuh ka dawt tuk ruangah Bawipa nih a rian ṭuan ding a ka auh ve tikah rian chuahtak a hau cang. Tunai kan nu nih tati khan bantuk te rian ka von chuahtak tikah cun nan theih ko cu inn man mei man bill vialte zeitin na pek lai, na nupi zeitin na cawm lai, na fale zeitin ah na cawm lai. Mizan ti ni te i piangthar mi kum khat ma si rih lo min Bawipa rian ka ṭuan lai ti khoika na kal ah ho nih nan sawm lai. Lai holh zong thiam rih ṭung lo, zei thawngṭha na chimh lai, mi cu zeidah na cawnpiak lai. Question a tam tuk a ra ko. Nain kha vialte leh ding ah pakhat man let awk ka thei lo. Kha vialte nan ka halmi ka hngalh lo na ka hngalhmi cu a ka auhtu Jesuh nih a ka dawtu Jesuh ka dawt tuk ve ruangah amah Jesuh lila nih ṭau in a lak ko lai. Jesuh cungah zumhnak ka nei ka ti. Mah ca ka kal ko lai ka ti. Ka nupi tiang tiang tu nai tati khat bantuk a na kal kho lo ka va. Hihi cu emotion bantuk men na si lai. Bawipa auhnak si sual lo ahcun kan chuah sual lai. A phunphun in a ka ṭhi theih ko. Tunai chim bantuk in kan i ṭhen lai ti tiang zong khi a chim ko. Nain kan nu nakin Jesuh ka dawt deuh cang tikah cun amah ṭhen lai ding zong hi ka sian lo nain ka ngap ka ti duhnak cu si lo, ka ṭhen lai ti zong cu si lo nain, nain kai timh ciami cu Bawipa ca i pumpek i Pathian rian ṭuan dingah hnulei kir awk cu ṭha bak ti lo, rian ka chuak cang cu. Bawipa nangmah duhning si ko seh tiah khan Bawipa kut chung tu ah khin ka auh. Bawipa ka dawt tuk. Bawipa ka dawt tuk nak ah hin tu na ka chim bantuk ah ka nupi ka dawt tuk ruangah hin a ṭa le a nau le a nu le a pa a ka huatu ti ka dawt chih cang. Minung cu phung si ko cu cu. Hau cu nan theithiam ko lai. Cu ve bantukin Jesuh Khrih na Pathian hi na dawt taktak ahcun Pathian in a dawtmi midang zong dawt chih kha si. Pathian tu ka dawt ti riangmang i minung cungah dawt kho lomi minung pawl hi ka zum kho hna lo. I ti ter salai tiah ka ruah kei tu cu. Keimah pumpak experience cu. Zei ruangah? Pathian cu dawtnak a si. Dawtnak a simi Pathian in kan chungah a nung i dawtnak a simi Thiang Thlarau kan chungah hmunhma a nei ahcun a rak chuakmi cu dawtnak lawngte a si. Mi theihthiamnak lawngte a si. Mi zaangfahnak lawngte a si. Mi zawnruahnak lawngte a si. Pathian ka dawt ti ṭung i minung a dawt khawh lomi Pathian rianṭuan siseh, pastor siseh, Khrihfa upa siseh, nu le pa siseh, cucu mi lihchim a si, i titer a si, A ngah bak lomi a si. Ka von point out duhmi cu Pathian i fek, Pathian i duhmi cu, ka duh bikmi cu a hmin men in biaknak nan ka tuahmi hi si lo ti a tawi zong a chim ahcun ka duh bikmi cu fek tein nan ka dawtmi hi a si. Nu le pa, u le nau hna, Pathian a dawt taktakmi chungkhar pa cem cu a nupi zong dawt zia a thiam. Pathian a dawtmi chungkhar nu cu a fale a vale zong dawt zia a thiam. Pathian hmanh na dawt lo ahcun minung le minung kal ah dawt ding hi a si kho ti lo. Mah ca hin cheukhat Khrihfabu ka zoh tikah hin siaherhnak le zawnruahnak le sianlonak le zaangfahnak thinlung ka neihnak a ruang cu biaknak a phung lawng kha an tuah hna. Bawipa dawtnak an nei hna lo. Bawipa an dawt lo tikah cun minung le minung i dawt khawh si ti lo. Nan tlangtar ai dawh tuk. Pakhat le pakhat i daw u ti. Pathian na dawt taktak hlan lo chung cu pakhat le pakhat i dawt khawh zong si kho bal lai lo. Kan ka in dawtnak bia kan chim cio chim khomi lawng te si. Nain kan lung chungah dawtnak um lo ahcun aa theih pah ko dakaw. Dawtnak in khuasak ṭimi, dawtnak in biachimmi, dawtnak ruang i sikmi le remlo pah bu in biachimmi hi ai dang tuk. Zeitinte si maw hngalh khawhnak Bawipa nih a kan pek ko. Mah caah Bawipa nih an duhmi hi fek tein Pathian na dawtmi hi a si. Pathian cungah dawtnak lungthin ngei dingah an kan duhsak piak. Nu le va karah pakhat le pakhat dawtnak in khuasak dingah an kan duhsak piak. Kan fale cungah dawtnak he lamhruai dingah a kan duhsak piak. Aa nain a si lo, dawtnak in si. Kawlram ah tu hi Kawl ralkap nih hin aana bakin a kan uk. Thongkhat zakua 60 ning lo isin ai thok cang caah khin Kawlrampi kha bantuk aana shin sanit tang i a rak ummi a rak ṭhangmi kan si cio tikah khin a ram uknak zong aana bakin a sianginn zongah aana bakin Khrihfabu zongah aana bakin innchungkhar zongah hin cu idea cu nu le pa nih kan lak i kan fale hi aana bakin kan uk hna. Tuah u, ti u, chim u, aana bakin kan hmang i dawtnak tel ti lo ai. Cu tikah na fale nih hin na sinin dawtnak an co ti lo tikah an i nuam ti lo. Kum a tlin dih lo caah khan law ruangah khin American law ruangah chuah le ṭha lo ti an thei. Ngakchia an si rih caah kum tlin rih lo caah na sinah an hoi um sawhsawh si. Nangmah sinah a nuam ti lo na fa hi. A ngaingai ahcun fale timi hi fale hi kanmah nu le pa hi kan fale caah khin himnak pektu, lawmhnak pektu, daihnak pektu a si awk si cu. Stress pektu a si lo. Stress pektu si awk kan si lo. Na atu hi von zoh law Lainu Laipa tam tak hi kan fale ca lawmhnak le daihnak pektu nu le pa si ti loin fale stress pektu nu le pa lehlam kan cang hi. A ruang phutphun ruang ti bia si maw? Na fale na sinah um a nuam ti lo. A lam kip in hrial an i tim pah cang. Zei ruangah? Dawtnak pe na nei lo cu. Dawtnak a biapi tuk. Question hal kan duh nangmah te i let te ko na lung chung te ah. Jesuh Khrist na dawt taktak maw? Nunnak pek in an khamhtu fapa neihchun te pek sianmi kan Pa Pathian dawtnak. Nunnak pek in an dawtu Jesuh Khrist cungah na dawt taktak maw? Nifatin te an cawnpiak lam an hruaitu Thiang Thlarau cungah Pathian cungah dawtnak taktak na nei maw? Nu le pa hna chim ka van duhmi cu cu dawtnak cu amah tein automatic in a rak cangmi si lo. Dawtnak cu zeitin ah aa thawk ti ahcun nangmah nih na thim a hau. Phundang ka chim ahcun dawt ding in nai timh bal lo ahcun na dawt kho bal lai lo. Nu tampi a um vawlei cungah hin cu tampi ummi lakah hin atu kan nu hi dawt dingah ka thim. Ṭhit dingah ka thim. Cu ve bantukin Pathian zong nih hin nangmah hi dawt loin um khawh na si. Ser lo zongah a ngah ṭhiamṭhiam. Ahohmanh nih taya an cuai lo Pathian cungah khin. Pathian in nangmah hi khamh loin um zongah a ngah ṭhiamṭhiam. Bia an ngai lo ti hell ah thlak thlu zong a ngah ko. Ka ser lai maw ser lai lo timi ah ser dingah Pathian nih an a thim. Hi hna hi thluachuah ka pek lai maw pek lai lo tiah minung hi thluachuah pek dingah a thim. Hihi ka khamh lai maw khamh lai lo tiah hin khamh ding tu ah Pathian nih a thim. Cu ve bantukin ka dawt lai maw dawt lai lo tiah ka dawt hna lai tiah dawt ding tu ah Pathian nih a thim ve. Automatic in a cangmi si lo. Cu ve bantukin nanmah cio zong na dawt lai maw dawt lai lo timi hi thim a hau. Tu zan ah hika hmun na rami hi ruah sual ruangah hin zan i thawh sual i zan mang bantukin na rami si lo timh ciammam in na rami si. Na thimmi a si ka ti duhnak si. Hika biakinn hmun ah thawngṭha ngaih i a nungmi Pathian biak dingah rat dingin na timhmi cu a si. Rat duhnak lungthin na nei i rat dingin na timh caah a takin hika hmun ah na phan. Cu ve bantukin Bawipa Pathian cungah Jesuh cungah dawt duhnak lungthin dawt dingin nai timh bal maw? Na dawt lai maw? Timi nangmah tein biatak te i hal ko. Bawipa nih fiannak in pe chin ko seh. Minung tam tak cu Pathian an rak dawt ko, nan rak dawt ko nain a ruang phunphun ruangah na dawtnak hi a zor cuahmah cang. Bawipa cungah atu American phan cangmi ram thumnak phan cangmi Laimi zumtu tam tak Jesuh Khrih fek tein tlaihchanmi dawtnak an nei tuk ti lo. Bawipa he an i hla chinchin cang. A hlannak a ruang panga ruk hrawng ka van hmang ta, ka van lang te lai. Zaangfahnak te project ta ka van kah piak law a rang deuh ka van kal lai maw. Jesuh Khrih he a kan hlattertu zei ruangah dah Jesuh kha fek tein kan dawt ti lonak Jesuh cung i kan dawtnak a zor chinchinnak a ruang pawl hitihin kan zohṭi hna lai. Khrih he a kan hlattermi thil hna tiah khan a tawi zong i maw passion killer for Christ Jesuh cung i dawtnak lungthin a kan thahpiaktu Jesuh he a kan hlattertu pakhatnak cu tangka ruangah khin a si. Pathian nakin tangka kan duh deuh caah Pathian nakin tangka kan kawl cang. Zeihmanh i titernak um lo, a lam kip in tangka ca lawng te kha a si. Von zoh law ka chim lengmang bantukin siangka hi a herh ko i man nain kum 20 le kum nga chung kum nga ihsin tang cheu an kai i kum nga high school, college, cun master cu PhD PhD na von kai chap ding si ahcun kum 30 ti kai hna hau cu kha vialte degree an von dih hnu ah zeidah si rian ṭha te an tlaih khawh nak ding ca si cu. Oh cuti si ahcun kum 30 chung kan fale sin kan kaitermi a donghnak ahcun rian ṭha te tlaihnak ding ca sile rian ṭha an tlaih sile zeidah an hmuh lai tangka an hmuh lai cu. Oh tangka thadam tein kawl khawhnak ding a lam siang kan kaitermi si a herh lo ka ti lo. Na na van thiam na van theithiam nak ding ca tangka kawlnak lam kha phunphun in kan cawntermi si ko cu. Minung le minung kar ah khan gong teih kha ngeih ngai tein reputation ngeih ngai tein rian ṭuan khawhnak ding ca i cawntermi a rak si ko cu. Mah ca hin ka van fian hnu ah hin ka fa hi career ca bantuk men i rian ṭuannak men ca siang ka kaitermi si lo. Siang a kai lai, fimnak aa chap lai, ca a rel thiam lai. Cu ca a rel thiam, a ṭial thiamnak thawng, holh a thiamnak thawng pakhatnak Bible a rel khawh lai. Pathian bia rel khawh lai. Pahnihnak Pathian nih a pekmi talent pahrang gift ning tein Bawipa cu a nun ṭhan khawh lai tiah pawcawmnak tangka hmuhnak ca ka fale sin kaitermi si lo. Bawipa tinhmi tlinnak ding caah khin ka kaitermi cu a si. Tangka caah ka kaitermi si lo. Fiannak ding a tawi zong ka van chimmi cu a si. Cu ve bantuk nu le pa tampi zong US kan phan. Tangka number one duh pah ruangah si pah ko cu. Kanmah le kan khua le kan ram a simi khi Laitlang te ko seh maw mah thawhkehnak hmang kaltak ngam riangmang in Kawlram i sin cheuka cu Phakar Maishu an rak kal cheuka cu India Mizoram hna an rak kal cu hnu ah kan Malaysia Malaysia in ram thumnak hit tiang kan phanmi hi a si thlu ka ti duhnak cu si lo nain tangka he ai tlai pah ko. Tangka kan duh cang tikah cun kan khua le kan ram zong kaltak an ngamh cang ko. Kan duhnak nih lam a kan hruainak hei lang ti bia kha si. Duh cang ahcun ningzah theih ti lo, duh cang ahcun ralṭha bak si. Mah ca hi ka chimh lengmang. Pathian na duh taktak maw? Pathian bia na duh maw? Tuzan hi tete si. Zan fatin te na ra lengmang mi Pathian bia na duh caah si ko cu. Cu lo maw? Bawipa nih na ṭam halnak thluachuah in pe chin ko seh. Hallelujah. Na pawng ummi thluachuah van ka pek piak ta. Bawipa nih na ṭam halnak thluachuah in pe chin seh tiah van ka chim piak ta. Bawipa nih na ṭam halnak thluachuahnak in pe chin ko seh. Tangka nakin Pathian tu duh deuh hna usih. Hallelujah. Tangka na herh lo kan ti lo, tangka kawl hlah kan ti lo, rian ṭuan hlah kan ti lo, Bible zong a chim lo. Nain rian kan ṭuanmi le kan nun hnawhchanmi cu tangka ka nei chinchin lai, ka rum chin lai tinak ca si loin kan hmuhmi tangka in a herhnak zawn ah kan hmang lai. Bawipa sunparnak ca tu ah khan nun deuh ding kan si. Hallelujah. Number one, tangka ruangah living standard ruangah hin Laimi Bawipa he kan i hla bak ko hi. Atu American phan hnu phei cun American phan hnu hnu ah cun Kawlram le Laitlang bantuk in ei le din ah kan si a fak ti lo. Ei le din kan rum tuk cang. Nan atu i kan nun hnawhmi le kan i zuammi hi ei le din ca si ti lo hi. Living standard a si lo maw? Inn ṭha chinchin, motor ṭha chinchin, sofa, ṭhutdan, ihkhun, cabuai ṭha chinchin ding in cui ca bak ah dakaw living standard sang chin in ngei duh he chat kan i zuam lengmang. Inn a chiami te an an hei an hei zuar inn thar cheukhat cu ah an inn le an motor ruangah hin an bill kha a tam tuk a insurance a tam tuk nak ah rian pakhat ai za ti lo rian pahnih a tuan hau cang overtime tuan hau cang cuticun nuva hmanh nih ton khawh ti lo ding amah le amah re thei ba ai pek ko si cu tangka ruangah khin a si pakhatnak tangka ruangah Bawipa he a kan hlatter chin i Bawipa cung i dawtnak lungthin zornak pakhatnak a si pahnihnak cu minung ruangah a si cu minung ruangah tiah hin zumlotu nunzia pawl silole midang ruangah hi ka va chim lai maw minung ruang ka van ti tikah taksa minung thengmang ti zong a si lo na komh lengmang mi minung hi a idea le a sining tlawmpal tal cu influence an tuah ko lai I titirnak si loin ma theihfiannak ding ca ka hei te ko seh Khrihfabu i a phunphun um cio ko Baptist um AG um tahchunhnak sawn na na van fiannak ding ca kha van zo law amah le bu kal ning te khi a um cio dih tahchunhnak maw AG le hoi si AG pawl cu holh thei lo na an uar tuk holh thei lo holh lo ahcun thlarau co lo bantuk an ruah a lam na an uar tuk salo maw an lam cuticun an tlu ti bantuk mah AG chung i a ṭhangmi minung cu yes AG le hoih do in kha an kal ṭhiamṭhiam ko Baptist van ti le Baptist zong cu thiamthiam cu ah hallelujah au nga lo example so si maw salo le kuthlir nga lo ti bantuk in khan daite thut phung si la phung si lo tiah a pal le hmang ko ka chimmi si lo kan rak than liannak nih influence kan tuah ka ti duhnak cu a si kan rak than liannak nih hin kan i kommi le kan theih lengmang mi nih hin cun cun influence an kan tuah i cu lei hoih in kan kal lengmang ko Mah caah a piangthar lomi pastor hruaitu tangah a ummi Khrihfabu hi cu piangthar cu an har bak ve nanmah kan ti hnawm si lo. Aho bu paoh khoika bu paoh kha ka ti duhnak si. Hruaitu hi mipi nak man in biapi tuk cu. Takte si cu. Zeiruangah ti ahcun hruaitu ṭha ruangah rampi pakhat luatnak a pek khawh bantuk example bantuk vawlei tuanbia ahcun Bochu Aung San Kawlram independent a laktertu maw hehchatia khan ai zuam ruang amah thawngin Kawlram independent a hmuh bantukin vawlei ralpi thawhtertu Germany ram i Hitler van ti ko seh cupa ruang hin minung ting million tam tak vawlei ralpi tiang chuat minung pakhat ruangah hruaitu hi a rak biapi tuk Mah ca hin kan ngai lengmang mi thawngṭha pawl, kan i komh lengmang mi, kan hang out mi minung pawl hawikom si pek seh, kan i chon lengmang mi siseh, kha khi a biapi tuk. Cheukhat cu piangthar cia si ko nain thlarau lei ah Pathian lei ah lung um tuk lomi piangthar cia zongah hin mi kong ceih a ṭhawng tukmi an um. Ka ton bal mi ka van chim hmanh lai. Cu nu cu ti a vapa zei a rel lo ning khuaruahhar bak si. A vapa a nek tuk. A nunzia von zong ah piangthar cu lo a lo ngai ko. Nain a vapa a ruang phunphun ruang han cu a vapa a nek tukmi nu he khan pakhat nu cu an i kawm. An i chawnh lengmang. Man an i chawnh pa eh cu pa mi hrutpi hi cu ka vapa a ti lengmang cu khakha a theih lengmang tikah a rau lo. Kum khat ni hrawng an von i kawmh hnu ahcun khai a hawinu i awcawi le chim bantukin hi nu nih a pasal cungah a chim pah cang cu. A hlan ah a vapa upat a pekmi nu kha a vapa upat pek lomi nu he a von i komh hnu cun kha a idea kha a cawng pah cu. A vapa cungah neknak bia na rak chim cang cu. Minung hi kan i komh lengmangmi minung nih hin tam tak influence a kan tuah ve. Na pawng ummi von chim. Jesuh a duh lomi cu kom duh hlah van ti ta. Jesuh a duh lomi cu kom duh hlah. Simple te ka van chim lai. Jesuh cung i passion a nei lomi minung cu kom duh hlah. Nangmah kha Bawipa an hlatter te lai. Salo maw? Piangthar cia ciu ciu zongah ai biatak mi le biatak lomi a um cu. Cucu pahnihnak si minung ruangah Bawipa a kan hlatter ka ti duhnak cu a si. Cu ve bantukin biatak a ṭanmi minung na kom deuhdeuh ahcun ti Pathian lei ah an hruai ko lai cu. Ka hawinu ra ko, ka hawipa ra ko, tampi ka hmu bal ko. Thawng cu chim a thiam lo nain ti misawm a ṭhawng tukmi pawl an tampi Khrihfabu ah. An mak tuk kha bantuk minung upa kan pek lawlaw hna a si. Amah cu a chim khawh lo na a chim khawh tu a ra tikah a siahermi minung pawl a ṭhutter bal lo, a umter bal lo. Motor ka nei lo ti kan in don lai a ti piak a siaherh tuk ve cu. Ra ko ti a phunphun a tuah piak a si lo e bazar kai hau a poi lo crusade hnu ah kan kai pi lai ti a phunphun tein a sawmi a tuah tikah cuticun Pathian a duh tukmi minung an i komh tikah a donghnak ah Australia ka ton pakhat te ka vun khan ta hmanh lai. Cu nu cu RC a si. RC si khai nih a duh bak ko. RC cu nan theih bantuk tein zeitik hmanh ah hi bantuk crusade an ra bal lo cu. Nain rianṭuan ṭimi a komhmi minung kha Pathian a duh tukmi nu a si. RC a komhmi nu kha a sia herh tuk ve i a sawm. A phunphun in a sawm i a donghnak ah cun rianṭuan pah bu zong a chim lengmang tikah a hawinu cu a tak te biakinn ah a ra. A ra i cu a hawinu cu hi bantuk thawngṭha ka theih bal lo a ti. Mitthli tlak bak in voi 16 chung an khua ah crusade cawnpiaknak ka tuah i sermon voi 16 a voi 16 ning bakin a rak ngai. Zan chiar chun a tlolh ti lo. A nunnak luatnak a hmuh ko. Mitthli bakin tette khan. Cucu a hawinu Pathian duh tukmi a hawinu nih biakinn phan ding a rak hruai. Hawikom ṭhalo nih nunzia ṭha a hrawh ti Bible chungah maw? Kha ve bantuk in kan komhmi hi a biapi tuk. Pathian biatak a ṭang lomi, Jesuh a dawt lomi minung cu na komh lo hmanh ah hrial pah cang ko. A thli tein a ṭha li nih kawl holh in chawnh pa zongah khan i naihniamter tuk hlah, na nun an hrawh sual lai. Bawipa nih fiannak in pe ko seh. Pahnihnak minung ruangah hin kan komhmi le kan hen aumi le kan i chawnh lengmangmi ruangah Bawipa kan i hlat khawh bantuk a pathumnak cu entertainment. Hi phone hi a si. Atu kan chan i entertainment cu hi phone bak nih hin phone caan kan pek tuknak ah umhar phel umhar phen na tuahmi nak nih hin Bawipa Jesuh cung i dawt tein na tlaimi fek tein na tlaimi na dawtnak a zornak cu a si. Nangmah le nangmah zei bantuk entertainment ai tuah tawn. Na caan a lawng tikah nangmah le nangmah umhar phennak ca i na hmanmi hi zei pawl dah a si? Nangmah te naa thei ko lai. Cucu pathumnak a si. Palinak tu cu busyness, i manh lo tuknak nih hin Jesuh he a kan hlatter chinchin. Cucu nu le pa a tam deuh kan si ko. Hiti te ka van chim lai simple in Satan hi a zer tuk i a fim tuk. Mah caah thil ṭhalo nganpi he an in tukforh khawh lo a si ahcun zudin ti bantuk sitawng ti bantuk hin thil ṭhalo nganpi he an hlen khawh lo ahcun ti rian ṭha an ṭuanter te lai i i manh lo ngai in an umter te lai. A donghnak ah Bawipa ca an ni ti lai lo. Atu kan nih US pheiphei US lei bang cu kan rian a tam tuk, company rian a um rih, inn rian um rih, nu le bang hna cu kan kan in zaangfak tuk hna. Zaangfak taktak te nan si. Innchungkhar rian, coka, innpi, take care nan tuah dih, nan fale si rih. Cu lio pa le cheukhat pawl cu dai nan um hna. Mah ca ka chim tawnmi Lai nu hi Lai pa na van mi cu na van chia bak si. Zeicahtiah dawtzia thiam lo chap ah a laih theih lomi cu pa kip cu sela e cheukhat ka ti bia si maw? Cheukhat cheukhat pa le cu rianṭuan pakhat dah ti lo ahcun innchungkhar ca hin bawm ding ama te aa theih bal lo cu. Hi tluk in an nu nih a cawl cang i a tuahmi man ai e kan nu aw rawl na ka chumh bia kai lawm tuk tiah lawmhnak bia zong chim bal lo, hmurka zong nih langhter bal lo, tuahsernak zong langhter bal lo. An ti chap rihmi cu ziah me ka dawt tuk ko cu te, ka lung chungah khin ka dawtnak cu a theih ko cu, ka dawt ko cu tiah na lung chung i dawt in a ngah lo ka van tet ta lai. Dawtnak cu thupi phung si lo, dawtnak cu langhter phung a si. Pa Pathian in a dawtnak cu fapa neihchunte peknak in a langhter. Jesuh nih a dawtnak cu nunnak pek in a langhter si lo maw? Dawtnak cu langhter phung a si. Ka dawt ko tiah lungthin ah chiah phung si lo. Cucu minung le minung kar zongah a si, Pathian le kanmah kar zongah a si. Na lung chung tein dawt i tim ti hlah. Lungthin dawt tham cu kan dihlak kan thiam cio ko cu. Right? Cucu Tainta pawl i dawt ning cang si. Na pawng ummi kha von ka ṭhangh piak hna. Lungthin lawng i dawt a za lo von ti. Lungthin lawng in dawt a za lo. Dawtnak cu langhter phung a si cu. Simple in a rang na ka van chim si ahcun ti minung le minung ka zongah Pathian le kanmah ka zongah kan dawtnak hi hmur le ka zong in langhter khawh a si. Si lo maw? Hmur le ka in langhter khawh a si. Tuahsernak zong in langhter khawh a si. Nu le va kar von chim ahcun laksawng hna i peknak thawngin langhter khawh a si. Kan nupi le rian, kan pasal le rian bawmhnak in kan dawtnak langhter khawh a si. A lam kip in dawtnak langhter khawhnak lam tampi um. Hmailei ah caan ṭha um si le maybe detail dong kan van cawnpiak te lai tutan cu si loin dawtnak cu i thuh phung si lo cu. Kan nupi le pawl, nupi le pawl, Lainu hi cu ah keimah min hmuak ka ti bia si. A ca caan ah zeidah kan in lawhter hna ti ahcun ti sal cu nan si lo nain sal bantuk tuk kan lawhter hna cu. Nan lo pa cu hlan lio i sal hi nihlawh an nei lo, lakha an nei lo, bakin an bawi le pawl i fialmi paoh kha tuah dih si cu maw? Atu i vawzolo Lainu pawl na pasal ca khan phun khat, fale ca khan phun khat, cuticun naa pek chan bak ko. Nu le pa na nei ko, ma le bawa te nei ko bu ah khan na nu na pa na unau pawl ca hmanh ah pek kho ti lo, na pum na va nan val nan pek, nan caan le nan thazaang le nan fal nan pek, chungkhar rian si, company rian si, ai zaangfak taktak ten si. Cu tluk in nan i pek chan na va pa nih hin ai kan nu kan dawt tuk, hi tluk in na teimak ca kai lawm ti zong hi thangṭhat zong nan co bal lo, na ti hang chum cu a al tuk i na meh chum cu te soisel lo te kan nan ton i Laipa na van mi hi cu na van chia pa ko. Ma ca hin India nai bu pakhat in Lainu nih ka timi cu Kawl pawl nih an ti tawnmi naung bawa timi hmailei chan timi minung i thi minung ah cang ṭhan selaw kei cu ti Laipa ka vat nai sai ti le lo ti. Haro na vat lai ti Kawl si lo le Mirang tu ka vat cang lai ti. Zeicah ka ti le Kawl le Mirang hi alai an thei deuh ti. Laipa pawl hi cu ti kan chumhpiakmi an ei, an herh caan lawngah an ra, thingtan le lungtumpi ipi bantuk ka lawhter a ti. Si cu cheukhat pa le ka ti bia si maw, pa kip kan ti lo. Cheukhat pa le nupi le nan dawt tukmi ka hmuh bal ko eh. Cucaah khin na pawng ṭhumi pa a si ahcun kha kha nan nu kha ṭha te rak dawt ve cang van ti ta. Nan nu ṭha rak dawt ve cang. Si cu so ya dawtnak in khuasak ṭi tluk in a nuammi um ti lo si lo maw? Nu le va vialte hna tuzan rami nu le va lo aho cio pa kan si dih. Rak ka daw seh ti cu nan duh cio i mi nih an dawt hna tikah nai nuam tuk ko khah. Dawtnak co cu nan duh cio. Nain dawt ding ahcun naa ruah bal lo hih. Mi nih upat an pek tikah, mi nih an dawt tikah, mi nih hin a phunphun in an langhter tikah nai lawm tuk. Pathian nih thluachuah an pek tikah nai lawm tuk. Pathian nih an dawt tuk tikah nai lawm. Nain kanmah lei kap in cun dawt ṭhan dingah aa timmi kan tlawm tuk. A kan aupi tawnmi nan theih ko lai. Bawipa cu a ṭha. Zeitin? Bawipa a ṭha. A zungzal in, a hmaan tuk, a zungzal in Bawipa a ṭha. Cucu thlen ka duhmi cu Bawipa cu a ṭha, a zungzal in a hmaan ko. Bawipa a ṭha, keimah caah a hmaan ko. Sile ka question thlen ka duhmi cu nang teh Bawipa caah na ṭha ve cang maw? Si lo maw? Bawipa na ṭha keimah caah cu kan chim cio ko. Sile Bawipa kei zong na caah ka ṭha ve cang lai tiah nai ruah bal ma? Pathian sin lawng in dawtnak co lawng na duh, Pathian sin in thluachuah co lawng na duh, Pathian tu cu lungton dingah nai zuam ti lo hi. Pathian tu cu amah lawm dingah thlarau lawm ding zongah nai tim tuk ti lo hi. Ka nupi nih rak ka daw seh ti nan duh, ka miphun hawi nih rak ka daw seh ti na duh, ka unau le ka rualchan hna nih rak ka daw seh ti nan duh, nangmah tu nih cun na dawtnak langhter nai tim hoi ti lo. Mah caah tuzan i sin thawk in nu le pa hna kan dawtnak a lam kip in langhter ve cang hna usih. Ka van zoh tikah cheukhat cu nan theih lo caah a si, nan duh lo si lo. Dawt zia nan thiam lo, chimtu nan nei lo, an cawnpiak lo caah nan theih pah lo ruangah si ruangah khin nan langhter kho lo. Na theih cang hnu ahcun thlen pah cang ko. Cheukhat tu cu theih ko bu ah an lung a khonter i thlen ding an i tim lo. Thlen ai tim lomi minung cu a poi taktak si. Cucaah dawt dingin tim ve cang hna u sih. Hallelujah. Dawtnak a lamkip in langhter ve cang hna u sih. Nu le na a ngaingai cu zaangfak tak te an si cu kan nu le pawl. Le vale ca lawng ka van chim in nupi le san nan tlai lo na ka chim tak ti lai lo tutan ah cun maybe next time tu ka van langhter te ko lai. Kan nu ra lo zan ah ti ko seh. Alright, so chim duhmi cu kan mat lo tuk kan busy. A ruang phunphun ruangah hin Satan nih hin i manh lo ngai an umter te lai. Cu tikah Pathian caan na pek khawh lo ahcun na thlarau a der chinchin ko lai hi. Minung tam tak a ruang phunphun ruangah khin kan i manh kho bak lo hi. Nikhat ah nazi 24 um. 24 chung hmanh ah minute pakhat man Pathian caan na pek khawh lo ni a tam ko lai ti ka zumh ko. Cucaah pei Bawipa he nai hlat chinchin nak cu minung hau cio paoh hi kan fuh nawhmi thil kan kawlmi le kan tuah lengmang min hin a kan uk ve cu. Phone na zoh lengmang cu phone na suai ko lai. Game na kah lengmang cu game na suai ko lai. Zu an din lengmang ah zu an suai ve ko si lo maw? Zei paoh te hi si tuah lengmang ah cu a kan lem i a kan suai thai ko. Cu ve bantuk a si. Pathian caan na pek lo ahcun Pathian in hla bak ko lai. Hal ka van duhmi cu atu lio ah zeidah na buaipi tawn? Na caan nazi 24 nikhat 24 chungah a zei caran na caan na pek a tam cem nangmah tein van ruat te. Cucaah tuzan ah ruahnak cheu kan duhmi cu ṭha tein time management timi caan ṭha te rak hmang ve cang ko. Efesa panga chim bantuk tein atu kan caan i caan chia a si caah caan ṭha kan hmuhmi paohpaoh kha ṭha tein hman khawh i zuam u a kan ti. Cucaah ningcang te caan hman zia thiam hna usih. Idea tawite ka van pek hna lai. Thaizing zei dah ka tuah lai timi ah hin Bawipa caah caan dang te rak i chia ko. Zing ah maw, chun ah maw, zanlei ah maw, nanmah le schedule cio si ko seh nain Bawipa caah caan dang te rak chia hrimhrim te law cui Bawipa ca i nai tinhmi caan kha midang nih bawmh an hal zongah thil dang a ra zongah I'm sorry ka manh lo ti hna. Bawipa ca i caan pek nai tinhmi caan ah zei thil man tuah i tim ve ti hlah. Naa manh tik lawng ah Pathian caan pek i tim hlah. Caan lak law Pathian he hawikom ser i tim u. Cuti lo ahcun nai manh bal lai lo he. Pakhatnak Pathian caan pek khawh i zuam. Pahnihnak na family caan pek khawh i zuam. Cu pahnih hi vawlei cungah a biapi cemmi pakhatnak le pahnihnak cu a si. Cuticun a dang pathum pali panga na va um ve ko nain tuzan in langhter awk ṭha lo, a caan um lo caah khan si. Mah caah na caan ṭha tein manage na tuah lo ahcun na caan ṭha tein hman nai tim lo ahcun pakhat pa nih na caan an manage piak sual lai. Pathian duhning tein na caan na uk lo ahcun Satan nih na caan an uk piak sual lai. Satan nih a duhnak an i mer te lai na hngalh lo. Cucaah pe minung tamtak Satan nih kan caan a kan fir piakmi hi kan thei ti lo. Thlacamnak ca caan ka nei lo an ti. Thawngṭha ngaih dingah caan kan nei lo. Exactly. Zei ruangah caan na ngei lo? Satan in pei an fir piak cang cu. Satan cu fir dingah le hraw dingah le tha dingah a ra cu. Kan caan a kan fir piakmi hi minung tampi nih an thei lo. Mah ca hin hitin ka chim tawnmi cu tuzan ka van chim ṭhan lai. Ka chim ṭhan lai. Thil ṭhalo nganpi tuah lo hi sual si lo mu. Pathian caan na pek khawh lo zong sual phun khat ah ai tel. Cucu James pali zong ah khan chimmi a si. Pathian caan pek khawh lo zong sual phun khat ah ai tel ko. A biapi cemmi Pathian caan pek khawh loin zei thil ah dah naa manh lo, nai busy ka ti lai ma. Cucaah na caan ṭha tein Bawipa he caan pek i hawikom khawh ding rak i zuam te timi chim ka van duh. Palinak Jesuh a kan hlattermi cu i manh lo tuknak cu a si. Cun panganak tu cu sualnak tuah ṭhan lengmangnak hi a si. Sualnak a si ti theih ko bu ah nolh ṭhan lengmang repetitive sin theih na ko bu i nolh ṭhan lengmang cu minung hi kan tual lengmang cu a kan lem cu. Hiti ka van chim lai a zai bal lomi nu kha va van nei i a ruang phunphun ruangah a van zai a van zai donghnak kan zai nan a lem ko a aw zong hrang pah cang i cuticun a aw hranmi a zaimi kha amah a zia a cang beh. Amah a zia a cang beh tikah amah caah cun a pui ai puisak ti lo. Cuticun a chon lengmang mi si caah maw minung hi a kan lem hmang ka ti duhnak cu a si. Tuah lengmang ah hin voikhat tuah cu a puai ah kan, kan chiah ko lai sualnak hi voi hnih voi thum voi li a voi tam nawn ten na nol ahcun sual hi sual ah nai hmu ti lai lo. A puai lo ah na ruah cang lai. Cucaah hi cheukhat cu sualnak an tuahmi kha sual ah an i ruah ti lo. It's okay ah an ruah. Thil a tam tuk. Pakhat te ka va chim hmanh lai. Kan naule cheukhat kum 14 hrawnghrang i mino te nih camp ka tuahnak ah tati an khanmi. Ṭhit um loin nu le pa sualnak tuah hi sual a si tiah kan thei ṭung lo siapa a ka ti. Ka khuaruah zong a har. A lau zong ka lau ko. An i pheh bak lo tuchan mino cu. Na ipi cang maw? Ipi e. Aho ma kan chim lo cu ti. Khrihfabu nan cawnpiak lo maw? Cawnpiak hlah ti. Na nu na pa nin chim lo maw? Chim hlah ti. Sianginn ah hin an cawn nu le pa kong chim ko lai. Hmanthlak na an lakter ko lai. Nain ṭhit um loin iti sualnak tuah hi Pathian duh lo sual si tiah sianginn in cawnpiak bal lo. Sianginn nih cawnpiakmi cu zeitin ah nu le va nu sining pa sining nau pawi ning pawl education lei duh hoih in khan an cawnpiak i sualnak lei an chim ti lo. Mah tikah kan fale pawl nih tang sarih tang riat te nih an ngai hna i minung an si ve thisa ngeimi an si nan theih ko lai tang sarih tang riat cu kum hlei thum hrawnghrang si cang cu maw thisa an nei cang ca lai lei beng hna cu lai lei le cu kum hlei thum va ngeimi kum hlei va ngeimi nu zong an um cu mah tikah an cawnmi kong he pehtlai in try an duh cang cu tep an duh cang cu Mirang pawl an timi cu kha si ahcun cawn nga zan ah ṭha tein nau hna i pawl ti hlah condom hna i hmang u ti tiang an saya le pawl an chim. Cutikah Mirang pawl nih zumlotu pawl nih a poi lo timi kha kan fale kan nau an tuah lo a donghnak ahcun sual i sual an ruah ti lo. It's okay ti an ruah cang. An mawh lo zei ruangah cawnpiaktu pen an nei lo cu. Anmah lo ka ti duhnak si lo na von fiannak ding ca nangmah zong hi na tuah lengmang ca hin a phung si rua tiah nai ruahmi thil a tam khawh ning hi pakhat hnu pakhat ka ṭial i list ma kan pek khawh. Khrihfabu kan kal hlan ning pawl kan tuahsermi pawl kan chimmi pawl hi Pathian duh lomi kan tuahmi a tam tuk nain mah kong chim ding ka caan nei lo. Nai ka chim duhmi cu sualnak in na tuah lengmang Pathian duh lo na tuah lengmang ahcun a poi lo ah hin na ruah sual te lai timi ka chim ralring pek kan duhmi cu si. Mah caah na zulmi lam hi Bawipa duhnak a si maw si lo timi hngalh khawh i zuam ve te. Kum tam nawn te ka rak zul cang ti ruangah te hlah ka chuahka in ka ummi bu si ruangah te hlah Bawipa duhnak a si lo ahcun ti Bawipa ai lawm hlei le lo. Na miphun cu an lawm ko lai. Pathian bia ning si lo ahcun Pathian ai lawm ti le lo. Cucaah Khrih te a kan hlattertu thlarau lei kan lung an kan zortertu cu Pathian duh lomi thil ṭhalo tuah lengmang nak nih khin a si. Cun paruknak tu cu i ngaihchih duh lonak a si. I ngaihchih duh lonak nih hin Bawipa he a kan hlatter. Zei ruangah ti ahcun Satan hrai le Khrih hrai cu kepchih khawh a si lo. Pathian duh lonak na tuah bu ah Bawipa ai lawm kho lo. Cucaah Khrih he a kan hlattertu paruknak i ngaihchih lonak a si. A donghnak bik pasarihnak tu cu Pathian nih a kan pekmi pahrang thlarau laksawng hman lonak hi a si. Ka chim tawnmi le cawnpiaknak ka lakmi cu nan inn in naam te hi naam hi hreitlung siseh naam seh na hman lo in na chiah peng a si ahcun zeidah cang lai? Cerek a kai lai, a hnawn lai si lo maw? Kha ve bantuk si. Minung hi kan tuah deuhdeuh ahcun kan thiam deuhdeuh. Motor kan mong deuhdeuh ah motor maw kan thiam, tingtang kan tum deuhdeuh, tingtang tum kan thiam, thawngṭha ka chim deuhdeuh i chim zia ka thiam chinchin. Kha ve bantukin thlarau laksawng zong na hmang deuhdeuh ahcun hman zia na thiam chin te lai. Na fale na cawnpiak deuhdeuh ahcun cawnpiak zia zong na thiam chinchin te ko lai. Cheukhat nu le pa hi cawnpiak zia kan thiam lo an ti tawn i excuse an la tawn. Hal ka von duhmi cu a cawn te na cawnpiak bal maw ai ka ti tawn. Cawnpiak ding ah te naa tlinh bal maw? Caan te pek na nai tlinh maw ti amah thathut ruangah cawnpiak huam lo ruangah a fawimi lam tu zulh riangmang in cawnpiak aa timh lomi tu kha cawnpiak ka thiam lo timi excuse aa lakmi nu le pa cu an um pah ka ti duhnak maw? So mah caan zei paoh te hi na tuah deuhdeuh ahcun takte seh hlawknak an pek deuhdeuh te lai. Pathian nih an pekmi na caan, na thazaang, na fimnak, thlarau laksawng, na chawva, Bawipa duhning i na hmang deuhdeuh ahcun Bawipa ai lawm deuhdeuh te lai. Sile mi hi pasarih lakah hin nangmah le Khrih an hlattertu hi zeidah a si hnga timi nangmah tein von i check te ko. Pakhat le pakhat kan i dang cio ko lai. Nu le pa a tam u cu cheukhat cu tangka ruang ah si ko men, cheukhat cu tangka si loin thil dang nuamnak taksa nuamnak ruang a si kho men. Zei khum va si pek ah nangmah le Khrih kar ah Jesuh Khrih nakin na tlaihchanmi, na tuah lengmangmi, ngol sian loin kaltak sian loin na tlaihchanmi zei bantuk dah a si timi hngalh khawh i zuam law na hngalh a si ahcun tuzan hi na caah thluachuah zan a si. Bawipa nangmah nakin hihi ka tlaihchan sual, nangmah nakin hihi ka duh sual ti i theih law Bawipa lei ah sual ngaihchihnak he kir ṭhan hna u sih. Hallelujah. Bawipa nih a kan duh cemmi cu fek tein amah tlaihchan hi a si. Fek tein Jesuh Khrih cung i dawtnak ruang i tuahmi hi Bawipa nih a kan duhsak piak cemmi cu. Mah caah pei Korin kuat khatnak a ngan 16 relnak 14 ah nan tuahmi vialte hi dawtnak in va tuah dih u a ti. Dawtnak in va tuah dih u a ti. Dawtnak loin kan tuah a si ahcun Paul tati khan bantukin vancungmi holh ka thiam zongah dawtnak ka nei lo ahcun sumsial na chiat bantuk a si lai te. Khuaruahhar biathli biathuk biatak zeitluk in ka pemh zongah dawtnak kan nei lo ahcun pakpalawng a si ti. Tlang ṭhial khawhnak zumhnak ka nei zongah ka pum hi a ningpi in midang ca pek sian zongah ka neimi vialte mi pek ka sian zongah dawtnak ka nei lo ahcun ka ca ṭhahnemnak zeihmanh um lo a ti. Zumhnak hmanh in dawtnak hi a biapi deuh. Zei ruangah kan chim lai maw? Dawtnak chungah zumhnak tling a tel cia ruangah a si. Kan nuva kong tati ka van cun ka nupi ka dawt tuk a ka dawt tuk ve ruangah a ka dawt tuk ve kan i dawt ve ve caah a ka dawt tuk ruangah a ka zumh bak ve. Ka dawt vun ra tiah cun a ka ra nihin ni tiang a ka zulh bak ve. Zei ruangah a ka dawt caah ka cungah zumhnak a nei chih ve. Cuve bantukin Jesuh a dawtmi hna cu Jesuh cungah zumhnak cu an nei chih. Kan dawt taktakmi minung cu kan zumh bak ve ko. Mah caah zumhnak lawng ngeih i dawtnak neih lomi miphun si dingah Bawipa nih an duhpiak lo. Dawtnak hi zumhnak nakin a biapi deuh. Cucaah pei Galati chungah chimmi a si. Pathian thilti khawhnak thlarau ṭhawnnak a langhtertu hi dawtnak a si ti. Keyword tawhfung secret cu cucu Galati chungah khan a si. Va rel te nan hmu ve te ko lai. Dawtnak thawng lawnglawng in Pathian nih a ṭhawnnak a langhter i a tlinter. Dawtnak a biapi. Mah caah zeidah na tuah timi nak ka chim tawnmi cu zeitluk in na tuahsermi cungah dawtnak na nei. Dawtnak in thawngṭha na chimh lo ahcun, dawtnak in hla na sak lo ahcun, dawtnak in mipi na hruai lo ahcun, dawtnak in Pathian na biak lo ahcun, na tuahsermi vialte hi zoh cu a nuam ko lai, ngaih cu a nuam ko lai nain Bawipa ai lawm hlei lai lo. Bawipa nih an duhmi, a duhmi cu dawtnak in nunmi hi nun hi a si. An dawt tukmi Jesuh Khrih na dawt ve lai ma? Dawtnak in na nun ve lai maw? Silole Jesuh nakin zeidah na dawt deuh sual timi khi van ruah te timi sawm kan duhmi cu a si. So a rang khawh chung minute panga ka van caan hmang lai ka van dihter cang lai. Thlarau lawmhter nun he pehtlai in tuchun ah kan chimh lai tiah bia kan in kamh cang bantuk tein tunai cu negative a si atu hi positive si lai na tial man lo si le hman tu i thlak te lo or maybe lai van thlami tu kha a nu deuh ah khan van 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 ngai ṭhan te ko law ṭial ṭhan te ko inn nan phan tik tu ah Thiang Thlarau lawmhter na duh i Pathian lungton na duh si ahcun pakhatnak na sualnak nai ngaihchih hau ko. Lamdang um lo. Na sualnak nai ngaihchih bak hau ko. Tunai negative pawl ka langhter bak Pathian nakin tangka na duh sual si le cu na sualnak ngaihchih. Pathian nakin phone lawng te na zoh si le na sualnak ngaihchih. Zu din lengmang na si cu na sualnak ngaihchih. A thli te na tuar lengmang na sualnak ma te na thei ko lai. A nga lo ngaihchih a hau ko. Bawipa ka ngaithiam ti law ngaihchihnak ke Pathian lei ah sual ngaihchihnak Pathian lei ah na kir hau. I ti tir a ngah bak lo, lamdang um bak lo. Bawipa nih zei bantuk minung na si timi na position an zoh lo, na rumnak an zoh lo, na fimnak an zoh lo. Na tuahmi sualnak lungtak te na ngaichih maw chi lo timi an zohtu Pathian. Sual ngaihchihnak lawnglawng nih thlarau lawmhter nun a kan pek. Cu pahnihnak tu cu Pathian nawlngaih ai timhmi Pathian nawlngaih kan i tim tikah thlarau ai lawm bak ve. Bawipa cungah dawtnak lungthin ngei kan i tim tikah Bawipa ca nun kan i tim tikah thlarau ai lawm bak ve. Cucaah tuan ka chimmi a si. Duhnak nih kan nunnak lam a kan hruai. Tangka duhmi tangka an kawl. Nuamnak duhmi nuamnak hnu an zulh, right? Cu ve bantukin Pathian cungah duhnak lungthin na ngeih tikah thlarau a lawm bak i a herhmi paohpaoh thlarau nih ṭhawnnak an pek i an bawm bak ve. Cun pathumnak cu zeizong kip ca lawmhnak bia kan chim tikah thiang thlarau a lawm kho tu. Bawipa ai lawm kho tu. Nu le pa hna a tawi a rang zong ka van chim a si caah khan ti von ngai hmanh law Bawipa nih zungzal nunnak a lak te an pek si lo maw? Nangmah nih zeihmanh tuahser a hau lo. A thisen thawngin khamnak an pek. Cun zungzal nunnak a lak pek lawng hmanh si loin taksa cai von ruah selaw kannih US ram phan cangmi ram thumnak phan cangmi zumtu le hna cu Kawlram hi tluk a sifakmi dirhmun i a kut bakin a kan cawi hi Bawipa nih ram ṭha, ram nuampi a kan umter, inn ṭha, motor ṭha a kan citter, ei le din thaw thaw a kan eiter, tilum he tikik te kholh khawhnak thluachuah a kan pek. Na Laitlang in na inn le atu in na inn i von tah hmanh, Lai lei na ei le din le atu na ei le din von tah hmanh, Lai lei na ihpha le atu in na ihpha von ruah chun hmanh law, Lai lei i na rak um ning le na bawa te le atu in na bawa, Lai lei lo na kal tikah zeitin na kal, atu riat na kal tikah zeitin na kal, zohman a niam sang tuk cang. Bawipa nih hi tluk in a kan cawisanmi Ngakchia pawl Laitlang a chuah lomi cu hoi um ko rih seh. Nangmah le keimah Lai lei a rami upa lungfim ciami cu ti zeizong vialte hi lawmhnak bia chim ding lawng te a si. Hallelujah! Lawmhnak bia chim hi zeidah a si kan ti lai maw? Lawmhnak bia chim timi hi Bawipa nih thluachuah a kan pekmi kan thluachuahnak kha rawh kan rel cu. Bawipa, biakinn ṭha na kan pek ca kai lawm. Bawipa, kharpek cung te ah Bawipa nangmah thangṭhat khawhnak na kan pek ca kai lawm. Bawipa, ṭhutdan ṭha tak tein na kan ṭhutter ca kai lawm. Bawipa, hi bantuk sound system ṭha ṭha mei ciopi na kan hmanter ca kai lawm tiah thluachuah rel ko cu. Cu ve bantuk khattelei ah hin Pathian thluachuah rel loin negative deuh in na zoh si ahcun automatic in lawmhnak bia na chim thiam ti lai lo. Mah caah lawmhnak bia a chimmi minung pawl cu Pathian kha an focus. Bawipa kha a lai ah an chia. Nu le pa na kannih Laimi pawl cu midang naman in a let thum let li ko Bawipa thangṭhat ding si cu. Kawlram ah ka va tlun lio ah khin ka hmuhmi thil pakhat te kan chim hmanh lai. Kawl pawl zingka te ah khuadei hlan ah khin phungci pawl sungkhan an rak ra i te. Cu lio ah cun rawl a pektu pawl khin an phungci pawl kha rawl an pek i nan thei cia mi si ko cu mu. An pek hna i an phanat an kedan an phuai i lamthlang ah an khup an bil i an phungci hmai le an biaknak upat an peknak ah ta duh ta duh tiah khan cuticun an biak hna i cu lio ah motorcycle vung tiah a kal i lei a khu a chuak. Cu lei khu chu ai motorcycle ra lai lei khu ti ruang i an tho hlei lo. Lei khu lak zongah khan an khup an bil i an biakmi a dih hlan lo chung cu an tho hlei lo. Phungci pa nih anmah lei biaknak huin thluachuah pek an ti lai maw? Khi thla cam pek an ti lai cu a dih hlan lo cu an tho lo. A donnak ah ta ru an ti i kanmah bantuk in carpet thiang te cungah a si lo maw? Kanmah bantuk in a thianghlimmi biakinn chungah a si lo. Lei khu lakah a si. An khup thase cungah khup an i bil. Kannih cu a thianghlim tukmi carpet biakinn chung hmanh ah Bawipa hmai ah khup bil kan huam rih lo hi. Van zoh hmanh. Ka van chim duhmi cu zumlotu bodah hmanh hi kan biak ningcang kan i biatak lo ka ti bia si. Bawipa nih a theih ko e ti. Wait a minute, wait a minute. Bawipa nih ka lungthin theih ko na van ti si ahcun na action in na lungthin a lang cu. Cu ma si lo? Sile tahchunhnak sawh si Bawipa hmai ah khupbil u si law Bawipa sinah thlacamnak ngei u si tiah a khupbil theng man ka fial hlah. Bawipa na theih ko cu tiah khakha kawl ka hlan lai a ṭah timi phorhlawtnak si. Na khupbil na sian lonak ding cai zei bantuk thil in an don ve si cu. Chim duhmi cu phorhlawtnak, uahnak, pride nih khin Pathian hmai ah kan khup kan bil tir lo. Chim duhmi cu von zoh. Zum lo tu man i an siasal hmai ah hin an Pathian an zahpi bak lo i an Pathian an biaknak kan nih zumtu phei cu khannak hman dakaw Bawipa sunpar pek ding na si. Hallelujah. Cucaah zeizong vialte cungah lawmnak bia chim ko. Inn man na pek dih le cangkan Bawipa kai lawm ti ko. Inn man pek khawhnak tangka an petu Pathian a si. Mawṭaw na mawk i him tein na duhnak paoh na phan tikah Bawipa kai lawm ti ko. Second pathum an rau la Bawipa kai lawm. Zoh hmanh. Cu te a fawi tukmi kan chim kho lo. Zeiruangah na lung chungah Pathian um lo tinak pei si ko cu. Mah ca na duhnak na phan tikah Bawipa kai lawm ti ko. Chun ni tla rian na ṭuan, thaban nawn te inn na rak ṭin. Him tein accident khongden na um lo te inn na phan. Inn lupa zong khan Bawipa kai lawm ti ko. Chimawk tla maw tlak lo? Zeiruangah an huhphentu Pathian pe si ko cu. Bazar na kal na duhmi paoh khat ṭhup in orhlei kehlei he ei le din he na duhmi na cawk khawh. Na chuak pa zong oh Bawipa hi vialte ka cawk khawh mi nangmah thawng si kai lawm chim ko. Zeiruangah cu thluachuah an petu Pathian pe si ko cu. Zan khua dei mi ku thaw te na i na van tho le cangkan phone tu zo masa la thaw ṭhan na nun na an petu Pathian si ca na mai phia le phia lo ka um ri ko seh Bawipa kai lawm chim ko. A nga tuk ko ee. Zeizong vialte cungah lawmnak bia chim a ti. Camibuai nan on caan, nupi nan nei caan, inn nan cawk cang lo, vok tha lo, ar tha lo, lawmnak ka chim a ti lo Pathian in zeizong vialte cungah a ti. Zeizong vialte cungah lawmnak bia chim dingah Bawipa nih a kan duhsak piak. Cucaah na van thawh pa, zungpun na van kal pa zongah Bawipa kai lawm chim ko. Chim ding a tam khawh ning cu thlacam na theih lo si le ruahnak van cheu ta lai. Na co ciami, na cawk ciami, na innpi, na coka khin va kal law microwave cungah kut chuan Bawipa kai lawm, ṭhutdan cungah kut chuan Bawipa kai lawm ti hmanh na coka hmanh ah khan minute 30 an za bal lai lo. Upa lungfim ciami, Lai lei bawa theih ciami nu le bang hna cu rawl nan chum pa zong ah khan Lai lei bantuk si ti lo cu right facang te khan nan non khlo te tik ti nan hme le a nuam ning cu Bawipa kai lawm ti ning cu sihmanhsehlaw Pathian thluachuah na rel lo tikah hin zeisimaw na ruah tikah na ruahmi a hmaan lo tikah an pekmi thluachuah na hman cuahmah bu ah thluachuah pektu Pathian kha na ruah ti lo i zainak lawng te kha na ruah cang cu mah tikah na lung a dam ti lo he cu lo maw ka van chim bantuk atu zong ah thawngtha kan chim cuahmah ko caan tha kan hmu cu zong cu e Bawipa nangmah thong thawngtha ka ngai kho tiah kai lawm ti zong a ngah i cu ti lo in khat le negative ah cu tluk thawngtha chim sau cu dih bal lo ti zong in na ruah khawh ṭhiamṭhiam cucu nangmah duh thim ṭhiamṭhiam a si si cu mah ca zeizong vialte hi positive in maw na hmuh lai or negative in dah timi hi cuticun relzia kan thiam ahcun zeizong vialte thluachuahnak lawng te si kan caah na mai na phia bu zongah hin lawm na bia chim khawh a si ti na khol zongah chim khawh a si rianṭuan kalpa zongah chim khawh a si nu le pa a tak tein chim cang hna usih u le nau ani ni khat ah nangmah ten na hmai na phiah khawh lo caah phan te ko lai ani ni khat ah nangmah te ihkhun cung na thawh khawh lo caah phan te ko lai ani ni khat ah nangmah te motor na mawng khawh lo caah phan te ko lai ani ni khat ah hika hmun na phan khawh lo caan a phan te ko lai Ka van hal tuah lai. Zawt hnu lawngah Bawipa damnak ka pek ko ti maw thlacam a ṭha deuh silole dam lio ah hin Bawipa damnak na ka pek ca kai lawm ti maw ṭha deuh lai? Ha? Zawt hnu ah maw dam ding thlacam maw ṭha deuh dam lio i lawmnak bia chim dah a ṭha deuh? Si cu cucaah lawmnak bia chim cang hna usih. Hallelujah. Na lu cung i ummi sam sin thawk in Bawipa sam dawh te na ka pek ca kai lawm. Mithmuh khawhnak na ka pek ca kai lawm. Aw theih khawhnak na ka pek ca kai lawm. Na hna na hna lei le dang ka kut ke tlamtlinnak zunpi zunte kal khawhnak chungril vialte chim pang ko. Lawmnak bia na chim deuh deuh ah hin chim awk na nei chinchin te lai. A zai lengmang mi zong zai an thei chinchin ve right ka ve bantukin lawmnak bia a chimmi hi chim awk an thei lai lawmnak bia na chim deuh deuh ah na lung a dam deuh deuh lai na min hmai cu a pan deuh deuh lai thlarau lei ah na thang chinchin te lai kan Pathian mi thangṭhat um ko seh na pawng umi van chim ta lawmnak bia rak chim chinchin ko van ti ta lawmnak bia tampi rak chim deuh ko chim awk na nei chinchin te lai kan Pathian min thangṭhat in um ko seh cucaah Thil fate thluachuah an pek ruangah Bawipa kai lawm na ti ahcun thil ngan an pek chap chinchin te lai. Thil fate ah zumawtlak a simi thil ngan zong zumawtlak an si te. Thluachuah nganpi co na duh ahcun thluachuah fate na comi ah lawmnak bia chim ko. An chap chinchin te lai. Zeizong vialte cungah lawmnak bia kan chim tikah Bawipa ai lawm. Palinak cu Pathian kan bochan tikah Thiang Thlarau a lawm bak ko. Bawipa loin ka si kho lo ti fian bu tein a kal hlanmi nun ah khuaruahhar bak Bawipa nih a phuang bak ve. Phungthluk bia pathum panga pasarih zongah a chim cun Jeremiah 17 relnak panga pasarih zongah khin a chim ko. Minung a bochan i Pathian a mertakmi cu a cungah chiat tlung ko seh tiah Pathian nih a ti. Cu ve bantukin Pathian a hngakchan i Pathian a bochanmi cu thluachuah ka pek lai a ti. Mah min mu a fim in va sal ah a ti. Na kalnak kip ah amah cu hngalh law na lungthin dihlak in Pathian bochan ti. Na kalnak lam an tluanter lai i thluachuah an pek lai ti. Hallelujah! Bawipa lungthin tak tein bochan dingah i tim cang u sih. Tuzan ihsin thawk in Pathian lei ah mer ṭhan hna u sih. Panganah Jesuh Khrih he hawikom nun kan nei tikah Thiang Thlarau ai lawm kho tuk. Hi Bible a ningpi in a kan tinhpiakmi goaltung cu Jesuh he i naih ding ah khan a si. Thiang Thlarau nih rian a ṭuan hnawhchanmi cu Jesuh le nangmah Jesuh he co dingah Jesuh Khrih he i hawikom nun nei dingah Thiang Thlarau rian ṭuanmi cu a si. Zei ruangah ti ahcun Jesuh hi kan mopa cu a si. Zungzal in kan umṭi dingmi a sunparnak a kan hrawm dingmi hi Jesuh Khrih a si caah Jesuh Khrih ca na pekmi, Jesuh Khrih ca pum a pekmi, Jesuh Khrih he hawikom nun ngeih a duhmi pawl Thiang Thlarau a lawm tuk. Paruknak ah ka pum kaa pek tikah Bawipa ca bakin nangmah duhning nih ka nung lai, ka caan, ka thazaang, ka ruahnak tiah Bawipa ca bak i pumpek ai timmi pawl cu nun ah thlarau ai lawm kho tuk ee. Pasarihnak cu dawtnak he nun kan i tim tikah hin Thiang Thlarau aa lawm tuk. Thil dang vialte nakin dawtnak in nunmi Pathian in duhmi cu tam tampi ka van chim cang caah ka van chap lem ti lo. Cun pariannak cu thlarau laksawng ka hmang tikah thlarau ai lawm tuk. Pathian nih thluachuah an pekmi hi number one amah cungah lawm ding ah khan a si. Number two midang ca bawm ding ah khan a si. Number three Bawipa sunparnak le Bawipa ram kauhnak ding caah khan a si. Bawipa nih an pekmi thlarau laksawng chawva siseh fimnak siseh a zei lei paoh te na hmang deuh deuh ahcun ti Bawipa ai lawm deuh deuh nangmah hrimhrim kha na ṭhangcho lai. Cun na pawng i ummi na bawmhmi hna minung pawl kha Pathian thluachuah Pathian dawtnak an thei chinchin lai i Bawipa sunparnak a lang chinchin lai. Cucaah Pathian nih thluachuah an pekmi hi i chiah ding ah an pek lo, hmang ding ah an pek i nanmah le pahrang cio in an pekmi laksawng ning i rak hmang ding ah a thar in chim ṭhan ka van duh. Pakuanak ah Jesuh kong kan chim tikah thlarau ai lawm kho taktak a si. Nu le va hna, nifatin te bia nan ruat tikah zei kong dah nan ruat tam deuh? Na family ah hin nan fale sinah aho kong zei kong dah nan ruat tam deuh? Khrihfabu ah teh bylaw kong ma kan chim tam deuh Jesuh kong? Nanmah te ruat ko seh. Bawipa nih a duh cemmi cu Bawipa kong chim tam dingah an kan duhsak piakmi cu si. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Pahrana Khrih ca lawng in nun kaa tim tikah hin thlarau ai lawm kho tuk ee. Khrih ca i sacrifice tuah dingin ai timmi nun ah thlarau ai lawm tuk i cu bantuk minung nun ah cun thlarau a phuang chinchin i a donghnak ah cun cu nu cu pa cu Pathian bia ning te a nunnak ah Pathian bia a tlin ko. Sile tahfung bantuk in vun hmang law na nunnak ah pa zeizat phun zeizat ah a tlin cang or na zulh cang timi von zoh law tunai ka chimmi negative he positive he a phun hnih in von i zohchun te ko law na chambaunak naa hngalh a si ahcun tuzan i na ca thluachuah zan a si sual ngaihchihnak he Pathian lei ah rak kir ding ah sawm kan duh hna. Ka bia ka van ditir cang caah khin ka van ditirnak ah thlacamṭinak van nei ta la hau cio po tein caan tlaitu na van kan hruai hlan te ah tuzan nan theimi thawngṭha he pehtlai in ti Pathian nih an dawt an duh bikmi cu na sinah a phung men i biaknak ra i zarhpini ra i pum sawh men kha si lo. Pathian nih an duh cemmi cu nifatin tein fek tein amah Pathian cung i dawtnak he na tlaihchanmi kha Pathian nih a duhmi kha a si. A phung ruang i tuahmi kha a duh lo. Dawtnak ruang i tuahmi lawng te kha an duh piakmi a si. Amah Pathian nakin tangka kan tlaihchan sual. Amah Pathian nakin social media, phone hna le nuamnak le taksa duhnak le a phunphun biapi ah kan chia kan buaipi sualmi kan palnak vialte i ngaihchih cang usih law Bawipa tuzan i sin thawk in nangmah lungton dingah le thlarau lawmhter nun Jesuh Khrih cung i dawtnak he a nungmi nun si dingah kai tim ve cang Bawipa. Ka sualnak ka ngaithiam, ka palhnak ka ngaithiam, sual ngaihchihnak in na hmaika ka ra. Nangmah duhning tein ka nun ve cang lai tiah sual phuannak thlacamnak a duhmi, sual ngaihchihnak thlacam ṭi duhmi le pum ap a duhmi paohpaoh umhmun te von ka dir piak ko law thlacam ṭinak pum ap thlacamnak kan nei hna lai. Saubik thlacamnak tu amen kan hrawm ṭi lai. Kan caan tlaitu nih von kan hruai ṭhan te ko lai maw? Siacun aho cio paoh Pathian hmaiah sual phuan in sual ngaihchin thlacam a duhmi nan sualnak i phuang u law sual ngaihthiam nawn thlacamnak ngei u law Bawipa sinah bawmh hal thlacamnak ngei u law Bawipa nangmah ca pum ka pe ve cang lai na duh ning in lam ka hruai ko tiin thlarau lawmhter nun Pathian lungtonmi nun Pathian sunparnak langhter nun Jesuh cungah dawnnak he fekte tlaimi nun ngei dingah bawmh hal in pum am thlacam kan nei ṭi lai sau bik thlacamnak tu amen a hrawm ṭi hna lai maw thlacam ṭi cio usih. Hallelujah liangngan bik Bawipa na min thangṭhat um ko seh. Ka Bawipa na cungah kai lawm. Bawipa zanli chung kan sining Bawipa kan palnak kan chambaunak na kan hngalhter caah Bawipa ka lawm. Ka Bawipa ka Pathian nangmah nakin chawva kan tlaihchan sualmi kan palnak kan ngaithiam ṭhan. Ka miphun hawi hna nih Bawipa nangmah nakin chawva an tlaihchan sual. Nangmah nakin social media simi phone nuamnak an tlaihchan sual. Nangmah nakin Bawipa phung le lam Bawipa biapi ah kan chiah sual. Nangmah nakin Bawipa inn le lo ṭhutdan cabuai mikhun ni le puan ah vawlei thil lawng te kan buaipi sualmi kan palhnak kan ngaithiam ṭhan. Nangmah tu biapi ah chia loin thil dang vialte Bawipa vawlei thil biapi ah kan chiah sualmi kan palhnak vialte kan ngaithiam ko sawh tiah Bawipa zaangfah kan in nawl ko. Bawipa hi vawlei cungah hin thluachuah Bawipa co sawhsawh ding i na kan sermi si lo, na kan auhmi a si lo. Bawipa hi vawlei cungah hin nangmah sunparnak langhtertu dingah le na ram kauhtertu dingin na kan sermi a si, na kan auhmi cu a si, na kan khamhmi a si bantukin Bawipa nangmah nih duh cemmi cu a phungmen i raithawinak bantukin a phungmen i tuahmi biaknak kha a si lo. Nangmah nih na duh cemmi cu fek tein Bawipa nangmah cung i tlaihmi dawtnak a si. Fek tein Bawipa nangmah dawtmi dawtnak in na duh cem a si. Ka Bawipa nangmah nakin vawlei thil kan rak dawt deuh sualmi kan palhnak vialte kan ngaithiam ṭhan ko. Nangmah nakin Bawipa taksa nuamnak tu biapi ah kan chiah sualmi kan palhnak vialte kan ngaithiam ṭhan. Thiang Thlarau a ngaih kan chiattermi kan palhnak vialte kan ngaithiam ṭhan. Jesuh Khrih na cungah dawtnak lungthin kan nei lomi kan palhnak vialte kan ngaithiam ṭhan. Ka Pathian na dawtnak zei rel loin na vel ngeinak zei rel loin kan um sualmi kan palhnak vialte kan ngaithiam ṭhan. Bawipa ka miphun hawi hna nih Bawipa anmah duh ning in Bawipa an nun sualmi an palhnak ngaithiam ko. Bawipa ICBC Khrihfabu chungah hruaitu in thokin mipi vialte nih Bawipa nangmah tu buaipi lo in Jesuh cungah dawtnak lungthin taktak nei lo in a phung bantuk men in Bawipa an rak kal lam tawnmi an palhnak vialte ngaithiam ṭhan ko tiah zaangfah kan in nawl ko. Bawipa ka Pathian aw, a phung chung ihsin luatnak kan pe cang ko. A phung bantuk men in Bawipa biaknak kal tuahtu si ti loin Khrih he hawikom nun taktak neimi nun ah Bawipa kan ser cang ko law kan thlenpiak cang ko Bawipa. Tuzan ah pum ap in sual phuanmi na fale vialte nun ah Bawipa an tei khawh lomi sualnak vialte teinak run pek. Bawipa an tlaihchanmi taksa duhnak vialte chungin luatnak Bawipa run pek ko sawh tiah zaangfah kan in nawl ko. Ka Bawipa nangmah lungton dingah le thlarau lawmhter nun nei i Jesuh cungah fek tein Bawipa tlaihchanmi dawtnak he nun khawhmi nun si dingah Bawipa kan sersiam ṭhan ko. Chawva nakin nangmah a dawt deuhmi minung ah Bawipa kan thlenpiak ko. Vawlei nih puan thilri nakin nangmah tu a duh deuhmi nun ah kan thlenpiak cang ko Bawipa. Inn ṭha lo ṭha motor ni puan thilri a buaimi si ti lo i Bawipa na biatak tu ah Bawipa a ṭangmi Jesuh tu a tlaihchanmi nun ah kan thlenpiak cang ko Bawipa. Ka Bawipa kan sining na kan hngalhter i Nangmah nih siseh ti na kan duhsak piakmi lam na kan fianter caah na min thangṭhat si ko seh. Ka bia cu a lakin ka sinah a kir lai lo. Tuah seh ti ka duhmi ka tlinter lai ti na biakamnak cu tuzan thawngṭha a ngaimi na fale vialte nun ah na tlinter cang caah na min thangṭhat si ko seh. Supanak, liangngannak, upatnak, thangṭhatnak vialte Bawipa nangmah kan in pe dih ko. Zanli chung khuaruahhar lam na kan hruaimi cungah Bawipa ka lawm. Hi na dawmi na Khrihfabu chungtal upa bik in ngakchia bik ti an dihlak in na min thiang thluachuah ka pe. Pastor vialte zong na min thiang thluachuah ka pe. Bawipa fimnak ṭhawnnak run pe chin hna law Thiang Thlarau run thuam chin ko sawh tiah na min thiang thluachuah ka pe. Khrihfa upa vialte zong na min thiang thluachuah ka pe. Nubu upa hruaitu vialte Sunday school le mino vialte zong na min thiang thluachuah ka pe. Hi biakinn chungah Bawipa nangmah he naihtertu biakinn hmunhma pi ah cangter ko tiah Jesuh min thluachuah ka pe. Hi biakinn chung a lumi paohpaoh an luh lei ah na thluachuahnak cu um chin ko seh. An chuah lei zongah na thluachuahnak um chin ko seh. Anmah le inn cio an neimi inn motor thilri vialte le an rianṭuannak an siangkainak cio zongah na thluachuahnak um chin ko seh. Na duhnak vanram ah tlin bantuk tein Bawipa ICBC chungtel vialte le tuzan thawngṭha ngaimi vialte nun ah Jesuh Khrih thawng ka Pathian na duhnak tlinter ko sawh tiah Jesuh min thluachuah peng thla kan cam Pathian. Bawipa nih thluachuah pe chin hna seh. Ka lawm. Kan Pathian a ṭha. Speaker zong nih chim bantuk in zan li atu hi dongh zan taktak si cang. Zan li chung pastor te kan ruahnak nakin a rak chuakmi nan tam. Cucaah cu kan i lawm hringhran. Tutan kan revival kan tuahmi hi biakinn a phanmi a thei ngaimi vialte kan caah cun a dihlak i va si lo hmanh ah zeimawzat kan nun ahcun hlawknak santlaihnak ngei lai ti kha ruahchannak zumhnak tampi kan ngei. Tuzan hi kan siang lo ngai. Lailei bantuk i rian tlawm sel thaizing ah peh ṭhan ding si nain hika hin cu bantuk i duhning in khuasak le duhning in thil tuah a ṭhat lo ca tuzan a donghnak taktak si ko. Reverend Enoch Pate Pate timi kai ziak lo ngai Pate ti ngakchia te si ko. Acun hin rawl kan ei pa zong ka la zia Pate rum roi ngakchia te min ai sak te ka min lo mi si Biak Lian Thang ka min a si nain min lo kai bun ve ti a min lo in ka lei ti min lo in ve atu tiang um ve. Nan cung kan lawm, nan chungkhar cung kan lawm. Tu hnu hmailei Pathian rian nan ṭuan lai nak vialte cungah Pathian in hmang chin ko na seh ti kha a donghnak nan sinah chim kan duh. Kan dihlak kan dir hna lai, thluachuah thangṭhatnak hla kan sa lai. Thluachuah peknak kan caan kan donghter hna lai. Petu Pathian, a Fa Jesuh le Thiang Thlarau, Vanram toi le vancung khuami, mi zakip nih thangṭhat u sih. Amen. Kan Pa, kan Pathian a kan dawtnak, Fapa Jesuh Khrih zaangfah velngeihnak le nitin kan nunnak ah a ṭha bikin lam a kan hruai zungzaltu a Thiang Thlarau umpi thluachuahnak cu tutan hika Khrihfabu pi nih kumpi kumkhat chung calendar ah tinhmi tlam a tlinter i a biathiang ngai kho dingin a rak chuakmi Pathian fanu fapa nan dihlak cungah siseh, Pathian thawngṭha a phuangtu chungkhar an cung zongah siseh, hika mipum in ra kho lo nain online in Pathian bia a rak i hrawmtu nan dihlak cung zongah siseh, atu le zungzal dong lawn hmun caam cin ko seh. Amen.